Tɛt malä. Malä, malä. I think thilɛ thom kiɛ thilɛ puɔt. Tɛt malä. Malä yɛn ɛ da̱ŋ ŋuan tɔnɔ. Bän malä. Yɛn ɛ dhiec. Malä, malä. So mi liŋ yɛn jɔwdä derɛ gɔaa. I hope yɛn gɔaa. Gat wi̱c tëëdä. Malä. Wecdä. Tëëdä malä, malä. I think dɔ̱ŋ cɛn bi jɛn ci piny da ca wär ɛlɔ̱ŋ. Mi liŋ yɛn jɔwdä mɔcä thumb up bä ben kä mi latdä. Cɛn diaal ner. Yɛn ɛ diaal video mɛ wä guicɛ kiɛ yɛn ɛ diaal video mɛ wä share. I think dee rɔ pal piny a little bit. Tɛt malä, malä din. Wecdä. Mal yɛn, yɛn wuni nuɔrä. Wä yɛn dee wuni nuɔrä tin gɔw. Ɛn mal yɛn. Oh yes. I hope mi liŋ yɛn jɔwdä kä ca gɔaa. Yeah. SK tëëdä. Thilɛ mi jiɛk diŋ, thilɛ mi jiɛk. Thilɛ mi jiɛk wa gɔaa. Thilɛ mi jiɛk. Yeah, ɛn gɔw yɛn. Bol malä. Tëëdä. So yeah, I think yɛn ɛ ti 24 cärɛ mi ca gɔaa. Mal mi gɔaa, mal mi dit, mal mi gɔaa, mal mi dit. Yeah. So cɛn yɛ bi jiök ɛn ɣöö video mɛ ɛ kua thip nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ kua share kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti cɛ bi cop lɔcdiɛn, kä dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci bi mat kɛ mi lat mɛ, kä dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi guic ɛn ɣöö guayɛ. Tëëdɛ. Malä, mal mi gɔaa, mal mi dit, mal mi gɔaa. Yɛn dhɔl nuɔrä ti gɔw. Dhɔl nuɔrä ti bum bum. Wä yɛn a gɔaa. CDR tëëdɛ malɛ. So thiecdä, I think bɛ thiak a little bit. Sorry. Thiecdä bɛ thiak alɔŋ. Biɛl tëëdɛ malɛ. Thiec ni yɛn ɛ ti la gaat nuɔrä ɛn ɣöö nhɔk yɛn ɛn ɣöö dee nɛ dap kɛ yɛ walɛ dee nɛ wä kä jur. Ɛ mi thiak jɔkdɛ lɔŋ ɛn mɔ. Ɛ mi thiak jɔkdɛ kä tëëdɛ gat ruec ka̱a̱ŋ tëëdɛ malɛ. Ɛ mi thiak jɔkdɛ lɔŋ ɛn thiecdɛ ɛn mɔ thilɛ big deal mi te thin. So I'm just saying la go thiec ni yɛ. Ɛ wi̱c wɛcdɛ gɔaa ɛn ɣöö dee nɛ dap kɛ jur walɛ dee nɛ dap kɛ nuɔrä. Ɛn i̱ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛn bia kɛ mal yɛn i̱ diaal i̱ ben kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ yɛn i̱ ti 30. Tin ci malɛ malɛ. I think cɛn kamɛn cɛn kɛ bi guic, I think bi wä nɛn kamɛn latdä. Ko bɛ ta̱a̱m dan lɛ luɔc jɔk. So ci lɔcdä cɛ tɛth kiɛ ci lɔcdä gɔaa. Ciɛ ŋua̱rä ja lat i̱ ci lɔcdä gɔaa bi ciɛ. Cɛn bi nööŋ biɛl, cɛn bi nööŋ. Ciɛ ŋua̱rä kɛn a lar i̱ ci lɔcdä gɔaa. Bi ciɛ nɛrɛ dee bɛ kɛn lar ci lɔcdä tɛth. So a tɛth lɔcdä wä kä yɛn nɛy diaal tin ci ben kɛ jɛn ta̱a̱m tɔɔt mɛ. Ɛn wä bi yɛn mi te kɛɛl kä rɛy jɔam tɔɔt mɛ. Dɔ̱ŋ cä lar mi naan ɛn wä dee ben live, dee ben live. Kä dɔ̱ŋ ci yɛn te li̱pä dä. And I'm sorry. Jɛn ben a lät. La lɔ pɔk. Bä rɔ lɔ mɔc kɔn mi cam bä ŋu lɛ lɛl bä puɔ̱nydä lɛ cuŋ. So dɔ̱ŋ jɛn ci jany kä mɛ. Dee ku ben kɛ ruac mi tɔt kä kɔn iti la cual in nuɔrɛ. A mi rɔ wä jɔk math. Yɔ wän kä tith kɛn cä cuc kɛ lat. Yeah. A duɔr. A nyɔn ba nya kɔn a dɔl. So duɔr te tam dit. Ɛn a warɛ ruacda. Ɛn a liɛŋa yɛn dhɔl nuɔrä. Kä go̱o̱ri ni pa̱nykun pa̱ny yɛn dhɔl ti la dhɔl nuɔrä kiɛ wuni nuɔrä. So bɛ cɔl wuni kɛ te ta̱a̱mɛ ti kɔn thin thilɛ wä dhɔl kä thilɛ wä wuni kɛ a different dɛ ni wut a ram ca gar. Dhɔl a dhol mi ŋuɔt kan a gar but a te ci kɔn dial pa̱a̱r. Lo I think ba kɔn cɔl wuni ba yɛ cɔl wuni mi ni tin kan gar ba yɛ ma rɛy nɛni tin ca gar ba yɛ mat kɛl lo bi yɛn kula wuni ani yɛ kua cɔl yɛn wuni nuɔrä. Thank you, Tut. Thank you. Thank you. Guɔrkä ana wä kä thuɔk canɛ rɔ la thuɔk gaat nuɔrä. Ala juɔc ci dit alɔŋ. Juɔc juɔc yɛ nɛy kä community nuɔrä kɛ jɛ. Ci dit kɛ dit mi. Ala juɔc ɛn juɔc yɛ nɛy ɛn ɣöö ci nɛy bi dap kɛ yɛ. Ɛn ɣöö ci nɛy bi amänkun. A kɔn kɛn liŋ tɔni kɔn nɛy ti la män. But juc cɛ dit alɔŋ kä nɛy. Puɔ̱ny juc ɛmɛ la na juɔc kɛ ɣöö i̱ tëëk ram mi la ji̱ a juɔc. Ci juc dit a puc. Ɛ cɛ gua̱a̱r dɛ jɛ kä nɛy kɔn nɛy ti la män nuɔrä. Kiɛ nyɛ nuɔrä. Ɛŋu ci jiääk ɔ? Ɛ yɛ mi rɛ thiec inɛ. Yɛn wuni nuɔrä. A buaarɛ mith. Ɛmɛn kam nɛy a gulɔk kɔn nɛy ti la nyidi nuɔrä kiɛ kɔn nɛy ti la mɛ nuɔrä mi ci yɛn ti thin. A buaarɛ mith. Mɛn kam nɛy kärɔ kä community dan kiɛ kä nuɔr community mi ci wut ti thin. A buaarɛ mith ɛmɛ cu dɛɛt puɔ̱nydanɛ. Yɔ yɛn a wä nyɔgɔgɛ la cukɛ mamini la ka. La cuŋɛ kä kɛɛl. Ala yak kɛ di rɛy community kä dan. To be honest, guys. Ɛn kɛ 3 years ago kɛ 2 years ago cɛ jɔk dhɔl nuɔrä. Yɛn gaat nuɔrä. Guɔr kä thukun kä ku ben piny. La puɔ̱ny kɔ ci yɛn kɛ cam for so long. Aduŋ la na puɔk cɛ ci yɛn i̱ thuk. Cɛ wä cärkun kɛn thukun a kä ku ben piny. Kɛ tetkun te kä Facebook. Tin kui̱ yɛn i̱ kuth kɛ kɛ a kä la lɔŋ math. Kɔ cɛ jiök mi wä kään a ci thokdun a cɛ bä ben piny this year kɔn bi nɛ put kä jur. Ca lat yɛ very clear 3 years ago. Cɛ jɔk kɔn bi nɛ put kä jur kä riɛk i̱ yɔ ca bia riɛkda. Muɔ nɛ put kä jur bi nɛ wä kä jur kɛ ciaŋ jiɛk ɛn cäŋ jɛ nɛ jiɛk kɛ kɛ. Kɔ tum yɛ rɔkɔ. Bi nɛ wä dap kɛ jur bi nɛ gaat jur bi nɛ kɛ nööŋ kɛ community nuɔrä. Yɔ bi nɛ gaat jur wä nööŋ. Kä community dun min kula community nuɔrä kiɛ min kula dhɔrun yɛ nuɔrä. Cɛ wä bi mi teni guɛl guɛl ithin bi original nuɔr. Bɛ jiɛn completely kɛ bi kɔ ben la gaan nyiet. Bi original nuɔr ɛn ku kɔ la ŋa̱cni jɛ nuɔr ɛn kan mix. Bɛ wä ben. Bi nuɔr ɛn ca bi nuɔr ɛn nuɔr ba bath completely. Bɛ thuɔk yɛn go̱r yɛn ɣöö ciötdɛ mɛ ciötdɛ cuali nuɔrɛ kiɛ thok ruac kɛ nɛy yɛ. Go̱r yɛn ɣöö bɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱r kɛ ɣöö derɛ bath kä nɛy. Ala ciek. Ciek tëë kɛ luaŋ ɛn ɣöö derɛ thok. Ciɛ nɛn nyɔŋ nyuɔn ɛmɛ ta̱ luaŋ ɛn ɣöö dee thok nuɔrɛ bath. Dee ri̱t dee gaat kä jiök can ic kɔn ci ruac kɛ thok nuɔrɛ. But ji̱n wut ci wut dee luaŋ ɛn ɣöö bɛ thok nuɔrɛ bath. But ciek kɛ ɣöö jɛn dapɔ. Ciek ɛ jɛn dapɔ. Ɛ jɛn guɛy bä gaat ŋi̱eec kɛ jɛn wä nɛy tini bä kä nyuɔth ɛ puc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wala cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gaadi. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä juc cɛ dit ɛlɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kä community dan. Yaak cɛ dit ɛŋu ci yɛn ɛ yaak ɔ. Ɛn a lar all the time kɔn kɔ kɔn mi̱eth kä yɛ. Bi nɛy wä kä ŋa̱a̱ni. Bi nɛy wä kä ŋa̱a̱ni mi ci yɛn nɛy bi kuɛn ɛ yɛn. Mi ci yɛn nɛy bi kuɛn ɛ bi yɛn nɛy kuɛn ɛ bi nɛy dap kɛ dhɔɔl ɛ bi nɛy dap kɛ gaat ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱r yɛn ɔ bi nɛy wä kä jur. Bi nɛy wä nɔŋ hap ka̱thni. Bi thok ɛmɛ, thok ɛmɛ, thok ɛ cɔal i̱ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bɛ jiɛɛn. Bi guɔ̱pä mɛ bɛ jiɛɛn. Bi cu dɔ̱nh yɛn yɛn hap ka̱thni. Ɛ lo̱ bi yɛr ɛ cu kui̱c kɛ ɣöö nɛy ti kui̱c gua̱a̱ bä kɛn thi̱n. Ci kɛn ka ŋäcä kɛ ŋa̱a̱ni. Guɔ̱rkä ɛŋu cu nɛy cuc kɛ dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nɛy wä dap kɛ jur. Ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi nɛy wä dap kɛ jur ɛn ɛmɛ. Mɛ ci puɔ̱nyda mɛ ci cuc nɛ kɛ nɛy ti ruac nɛy kɛ thok kɛl kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti no̱o̱ŋ nɛy ni kɛ mi̱eth. Ci nɛy lɛ naŋ ni mi̱eth dan, ci nɛy lɛ naŋ, ci nɛy no̱o̱ŋ ni jɛ jur. No̱o̱ŋ nɛy ni yɛ kuän. Cɛ jiääk ɛn ɣöö dee nɛy dap kɛ dhɔl ti ce̱tkɛ yɛ. Cɛ jiääk ɛn ɣöö dee raan dap kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ jɛ. A buar ŋu mɛ ci nɛy la̱th kä community dam. Kiɛ community dan mi thilɛ yɛ thi̱n yɛn guuni. Ɛŋu ci nɛy cuuc inɛ kɛ yɛ? Ɛn cɛ jiök i̱ yɛn ram ɛn dee buɔr kɛ kum kɛn yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. But ɛ yɛn ɛ lem, ɛ yɛn ɛ lem ni käl kɔn, ɛ yɛn ɛ lem ni kɛ jur. Duel kɔn lip yɛn ni kɛ jur. Ɛn I don't know, cɛn yɛ liŋ ɛ puc. Yɔ mi ci nɛy wä wä nɛy kä jur. Ci nyit diaal tin ci wä kä jur ɛ tämɛ thilɛ kɛ put rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä, to be honest, guys. Nyit diaal tin dap kɛ jur ɛ tämɛ tin ci wi̱diɛ riet jur. Ɛn ɣöö ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri guic cikɛ jiääk. Cäŋ kɛ na jiääk. Kuoth kɛ na. Cikɛ wä kä jur ɛ tämɛ. Kuoth yɛn kɛ bä. Kɛn kɔn group ɛ dɔ̱diɛn ɛn kulɛ ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r nɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ bä. Yɔ ci raan rɔ lo̱ go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ derɛ dap kɛ jɛ walɛ derɛ a cɔwdɛ ca riɛk. Dhɔl. Dhɔl, dhɔl bi nɛy wä ni kä yɛ. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. La̱rä nɛy kui̱c bi nɛy wä thi̱n, seriously, guys. I'm just begging you. Ɛn cä lar ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi jiääk mi wä kä Facebook ci yɛn ɛ dee la̱t nɛy. Ɛn cä lar ni ɣöö kɛ ɣöö yɛn ɛ cɔl i̱ nyit i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ leer. Yɛn cä yɛ kulɛ jiök ala leer a dee yɛn ɛ kum ala yɛn, yɛn ɛ ti la dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn gɔlä. Kɛ ɣöö raan la ja kum nyiman. Raan la ja kum däman ɛ te jɔɔdɛ. Mi ci leer a dit. Dee yɛn ɛ kum yɛn. Kɛ ɣöö ca dee nɛn ɛ jur ti kɔ̱kiɛn ti la ji̱ raan kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ja kum dämuɔɔr kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ dämuɔɔr la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl ɔ. Kä mi ci dämuɔɔr kulɛ jakni rɔɔdɛ jɛn kula thiik. Ɛn kunɛ diaal ɛ welcome kɛ jɛ rɛy duëël ɛmɔ. Nɛ man plan dee kɛ tuk, dee kɛ mi̱th kɛ tak dee. Puɔ̱ny man plan dee kɛ mi̱th rɛy tak rɛy duëël ɛmɔ. Dee kɛn ɛ ŋa̱r ŋa̱r dee kɛn ɛ cany duëël ɛmɔ bɛ thäk duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ guɛcä jɛn ɣöö mi cɛ tekɛ ram kɛl mi ci rɔɔdɛ jiɛ jɛn ɣöö bik te kɛɛl kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ ma ɛ cäŋ lɛ la nyɛ guɛc ce̱tkɛ min ci yɛn kɛ moc ciööt tëëkɛ mi cuali nyɛ guɛc. A kua nyɛ guɛc Nuɔ̱ɔ̱rä. A kua nyɛ guɛc Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö ci yɛn rɔ jiäk ɛ lo̱o̱ nɛnɛ kɛ yɛn, kɛ yɛn nɛy ti jac na. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci Kuoth kɔn kam two things. Ɛn ɣöö mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ɛ ji̱n bikɛ choose ji̱n. It's your choice. Your choice. La luthkɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca yɛny kɛnɛ jɛ ciɛ duel man plɛɛkä. You know? Lar ɛ gua̱a̱ bi kɔn wä thi̱n gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ nhɔk yɛn wä bi nɛy dap kɛ jur. Bi nɛy wä nööŋ gaat ti guɛl guɛli. Ti ti rɛydiɛn kɛ nyam nyamni, ti ti rɛydiɛn kɛ diŋkani, ti ti rɛydiɛn kɛ barkɛ dhali, ti ti rɛydiɛn kɛ murleni. Ɛ jɛn ɛn go̱r yɛn ɛ. I̱ yɔ bi Nuɔ̱ɔ̱rä, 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 original Nuɔ̱ɔ̱r ba pak. Bi yɛn cua outcast ni. Bi ciötdi cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ba duɔp, bɛ jiɛn. Bi thok ɛmɛ bɛ jiɛn. Ɛ jɛn ɛn go̱r yɛn ɛ. Ci ŋuäni ɣöö dee raan dap kɛ duaandɛ mi ŋäcɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ Nuɔ̱ɔ̱rä kä duaandɛ. Guɔ̱r kä ŋuci yɛn ɛ joc ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ nɛ wi̱c. Dee ŋa̱cnɛ ca kɔn dap kɛɛl. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mi mith ɛ bɛc bɛc. Min ci nɛ ɛ lät kä yɛ min dee yɛn ɛ kulɛ min col kä social media kɛ kui̱da. Ɛŋu dee mi jiääk ɔ mi ci nyal ɛ car ɛn ɣöö walɛ mi ciek ɛ car ɛn ɣöö bɛ wä kuɛn kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca nöŋ ni yɛ kuay. A go̱r yɛn kuay outcast ni. Go̱r yɛn kuay ti guɛl guɛli. A jɛn in go̱r yɛn. Kä bi kulɛ proud kɛ yourself di. Ji̱n wut mi gaat ku tha̱a̱ŋkiɛn kɛ jur. Ala wut ɛ lɔcda tɛth ɛn ɣöö mi ŋäcɛ jɛ kuay kɛ tɔ̱ni kɛ kuay nuɔ̱ɔ̱rä kɛ puɔ̱nydɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn wut lɔcda dɔ̱ŋ jɛ jɛn ɛ wut. Thilɛ wut mi dee lɔcdɛ mi pat ɛn ɣöö nɛnɛ wa nöŋ kuay ti gööl. Yɛn go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn ɛ juɔc dɔɔr. Bi nɛ wä. Bi nɛ wä kä jur. Yɔ bi nɛ cu luny wi̱c. Kɛ Diŋkani, kɛ Barkadhali, kɛ Muleni, kɛ nyam nyamni. Ɛn 64 tribe, kɛ 63 tribe. Go̱o̱r yɛn ɣöö bi nɛ wä dap kɛ kɛ. Bi ciöt di cuali nuɔ̱ɔ̱r mɛn gil yɛn ɛ puc ɛ kä go̱o̱r yɛn ɛ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciöt mi cuali nuɔ̱ɔ̱r a bath kɛn ɛ thok mɛ. Jɛn ɛn go̱o̱r yɛn ɛ jɛn dee lɔc wut ɛ tɛth kä jɛ. Ɛ jɛn ɛn dee lɔc wut ɛ tɛth kä jɛ. Mi ci nɛ lar ɛn ɣöö kɔn bi nɛ loc guayɛ bä nɛ thi̱n ɛ bi nɛ kuɛn. Kɛ nɛ kɔ. Kä ŋuc raan nyɛ guɛ ɛŋu raan ci ɛn ɛ diaar yɔ. Ciɛ ma. Ciɛ ma. Ɛ language rɔ diɛn la diaar bee kä. Ɛ yɛ lueek kä dhɔl nuɔrä. Ɛ la kɔn nhɔk nɛ yɛ. Nhɔk nɛ yɛ. Ɛni canɛ dap. Ɛni canɛ cieŋ kɛɛl. Ɛni ɛ yɛ ca wä nööŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti guɛl guɛli. Ɛ jɛn ɛn ciɛ nɛ nɛn ɛ tämɛn wä mix ni wä ca nuɔ̱ɔ̱r mix. Ca nuɔ̱ɔ̱r ca mix. Ɛni ciɛ lät kɛ nɛn tɛ kä South Sudan. I believe me nuɔ̱ɔ̱ri dan nuɔ̱ɔ̱ri ti gua̱n ni kɔthin. Nuɔ̱ɔ̱ri full. Derɛ jal kɛ thok kɛɛl. Yɛn kän yɛn cuuc. Go̱ri nɔ bi nɛy wä nööŋ gaat ti guɛl guɛli. Ci ŋuäni ɣöö ɛ nɛy dapdɛ thuk mi ci raan ɛ car ɛ puc in ɣöö nɛnɛ bɛ dapdɛ ben thuk ɛ nuɔ̱ɔ̱r a ku thuk ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä mi ci yɛr ɛ ku jek ɛ la Jesus ni ti ŋäc ɣöö nɛnɛ ram ɛmɛ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱r cɛ bi la dap. Ɛŋu ku yɛl ɛ naŋ thi̱n ɔ? Kä kɛ yɛn kɛ yɛn nɛy ti gɔw kɛ yɛn nɛy ti thil duer nhiam Kuɔth. Ɛŋu mat yɛ mɔ kɛ ji̱ dueeri? Thilɛ mat yɛ kɛ ji̱ dueeri. Kɛ ɣöö ciɛ rɔ jek lo̱k kɛ yɛn nɛy ti kun a judge. Ala ji̱ dueeri kä jäl kä jaliɛn yɛn ji̱ cuŋni jäl kä jalun. Yɛn nɛy ti thilɛ ram mi ci Kuɔth mi Kuɔth kä rɛy tëë kä dee mi tëë thi̱n. But please guys. Ɛ generation ɛmɛ ɛ duŋdu. Mi go̱o̱ri ɛn ɛn ɛ bi wä ka̱m jur ɛ ruacdu. Bi rɔɔd wä jek rɛydiɛn ɛ rɛy juri yɔ mi rɔɔd wä jek thi̱n ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n ŋa? Ci gɔaa ni ɣöö nɛy dap kɛ yɛ. Ci gɔaa ni ɣöö kuɛn ɛn ɛ yɛn ɛ ti la dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Bi yɛn thi̱i̱k bi yɛn kula lep jur. Kua kui̱ny ŋuanä dala ŋa̱c. Ɛ jur. Kua thil luɔt ɛ kɔn ɛ nyit ti thil luɔt ni kua la ŋa̱c ɛ jur. Ɛn cɛ jiök ni walɛ ni guɔ mi tëëk kɛ duer mi dui̱r nɛ yɛ. Dee yɛn a la nɛy dhɛn ɣöö dee yɛn kulɛ wä yany ni nɛy ciɛ man player kä social media. Mi ci nɛy dui̱r ɛn ɣöö ci nɛy lar kɔn ci nɛy bi la dap kɛ jur. Mi ci raan a tuɔɔk kɛ nuäär ci ɛn ɛn nyɔk nyuɔn ɛmɛ ca kuɛn ɛ nuäär. So cɛ cu guic ɛn ɣöö cɛ tëkdɛ ca rɔɔdɛ liŋ kɛ jur. Guani ɣöö kɛn diɔk nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ tini gaat nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ diɔk tini. A go̱o̱r ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn bikɛ rɔ̱diɛn cu mat kɛɛl ala nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ. Bikɛ rɔ̱diɛn ŋual liŋ. Guɔ̱rkä. Guɔ̱rkä cuarɛ rɔ kɛ tum. Dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä, we love you so much, guys. Ciɛnɛ nyɔɔ nyuɔ̱ɔ̱n mak yɛ puc. But cuarɛ lɔcda put ɣöö bɛ wä juri. Ɛmɛni tha̱a̱ŋ nath ti ci rɔɔdiɛn luɔt ɛn ɣöö dee kɛ wä juri, bikɛ wä juri. Kɛ jɛn ciaŋ jiääkdun ɛmɔ. Ciaŋ jiääk ci yɛn ɛnööŋ kä social media. Ciaŋ jiääk ci yɛn ɛnööŋ kä Facebook. Guɔ̱rkä kuk yɛn ɛ ɣöö bi nɛ wä juri thi̱n ɛ tɛɛn ɛmɛ. Kä tëëkɛ nyit ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy tëëkä dee ti gakɛ kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ iŋu wä yɛn kä jur ɔ. Ŋuäni ɣöö dee raan dap bi thuk. Kɛ nuäär kä di kɛ ŋa̱c gaat tɔ̱tɔ̱ni kɛ gaat nuäärä. Ciöt mi cuarɛ nuäär raan la lä nhiam, raan la lä nhiamdɛ ɛ duŋdɛ kä thilɛ ram. Ŋäc yɛn ɛ ciöt mi cuarɛ nuäär raan la ŋäc ɛn ɣöö ɛ duŋdɛ kä thilɛ ram bi wuc. Rɛy kä mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ala duŋdu mi ci lo̱k thilɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛ bi wä nhɔk gaan maar. Ɛn cɛ jiök yɛn ji̱ cuŋni tin jek yɛ rɔ ɣöö nɛnɛ kui̱ yɛn ɛ judge. Ɛ wa ci Jesus jɛ lar ɛ thilɛ mat ji̱ cuŋni kɛ ji̱ dueeri. Ala judgment ŋot gua̱a̱dɛ kä ŋot ram ɛ bi judge. Seriously. So ji̱n cu rɔɔdu läth wi̱i̱ judgment ɛm iruun bi wä nyuur kä lany ɛ wä nyuɔ̱ɔ̱ni nɛ mɛ ba kɔn wä judge kɛɛl kä jiök rɔɔ ji̱ ram dee na judge kä Facebook. You never know tomorrow, guys. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuny. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuny guɔ̱r kä cuanɛ rɔ dɔl. Ɛn raan tëë kɛ situation min jiɛn kɛ jɛ rɛy dhuaarɛ. Ɛn raan tëë kɛ cuɔ̱c in ci jek rɛy dhuaarɛ. Min päl wuɔy bɛ i̱ bɛ da̱k kɛ wut ɛmɔ. Bi ŋun wä bɛ da̱k kɛ wut guɔ̱ɔ̱r kä bɛ jɛ. Ci easy. Ɛn wä bi raan gaat kɛ wä guɛl kɛ wut mi dɔ̱diɛn guɔ̱ɔ̱r kä ci passion kä nɛy. Kä ci nɛy nhɔk ni jɛ kä kɛn raan choose. Ɛn wä bɛ te thi̱n ɛn mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. But tëk ci bɛny ni jɛn kä nɛy diaal. Tëk ci bɛny ni jɛn. Guɔ̱ɔ̱r kä thilɛ i̱ ben yɛn wuni thilɛ ram la nhɔk ɛn wä dee da̱k kɛ ciek dee mi nhiam. But ɛn ɣöö mi thilɛ mi wä, mi thilɛ mi luäŋ yɛn kɛ thiec pi̱w. Ŋuɛn ɣöö dee na rɔ da̱a̱k kɛ määth. Mi ci raan luny jɔk mi tëëk kɛ nyɛ nuäärä mi ci lɔcdɛ pat ɛ jɛn ɛ bi lony dee kä nuäärä ɛŋu dee kulɛ jiääk thi̱n ɔ. Dhɔl. Gaat maari ɛŋu dee kulɛ jiääk guɔ̱ɔ̱r kä kɛnɛ. Mi ci raan dee car ɛn ɣöö bi lony ni rɛy nuäärä. Ɛ bɛ gaat kɛ tëë cɛ tok ni kɛ da̱p ɛn ɣöö kɛ gaat nuäärä. Ɛ bɛ kɛ wä luɔc thi̱n ɛ nyɔk ɛn ɣöö bi gaat nuäärä. Ɛŋu dee kulɛ jiääk kɛ guɔ̱ɔ̱r kä kɛ yɛ. Ala duŋdu mi ci bi nhɔk la ji̱n. Puɔ̱ny duŋ kä duŋ mi ci bi nhɔk la ji̱n kä ci bi guic ɛn ɣöö ɛ mi guaak kä ji̱. Ci ram mi dɔ̱diɛn dee guic ɛn ɣöö ɛ mi guaak. Guɔ̱rä kɔn ɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Kɔn kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Kɔn kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Cia lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ciek mi ci da̱k kä nuäärä kä cɛ loc kä nuäärä. Kɛ ɣöö dhɛ na ŋäc ɛn ɣöö kuay tɔ̱ni bikɛ ruac kɛ thok nuäärä kɛ bikɛ rɔɔdiɛn käp. Ɛ lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Ciek mi ci da̱k kä cɛ loc ni kä nuäärä lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn a guic ɛn ɣöö ree ben ɣöö di bi nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. But mi tëëkɛ mi jiäk mi wä kä nɛy cä lar yɛ cä lar ciɛn ɛ dee la nɛy. Lat ɛ jɛ nɛy but cuarɛ nɛy cuarɛ jɛ lät nɛy kɛ wɛy mi yɔŋ jɛ ni nɛy kɛ jɛ. Kɛ tëëkɛ ruac yɔŋ kä kɛ luäk ɛn luäk ni raan kɛ jɛ. Ɛn nhɔakä jɛ ni wä ba luäk cä yɛ jiök so many time mi ci yɛn mi jiäk nɛn kä nyɔɔ nyuɔn luäk kɛ ɣä. But i̱ yɔm muɔc yɛn i̱ luäk kɛ wɛy mi yɔŋ jɛ ni jɛ cɛ buɔ lɔcdä. Luäk kɛ wɛy mi ŋa̱c jɛ ni wä luäk kɛn kɛ jɛ ɛ lɔr. Kä bɛ la last kä bɛ wä luäk. Ɛ te yor yɛn kɛ kɛ rieetdä ɛ cäŋ ɛ rieet mi dee raan ɛ kä bɛ dee rɔ wä luäk kɛ jɛ. But bi raan ɛ yor. Ɛ ci raan ɛ bi lat ɛ la serious. Bi raan ɛ yor ɛ lo̱n ɛnɛ kulɛ judge ni raan. Bi raan ɛ yor ɛnɛ kulɛ yɔŋ ni raan. Guɔ̱ɔ̱r kä tin ci na riet kɛ rɛydiɛn kui̱ yɛ rɛydiɛn. Kä thilɛ yɛ experience for that. Tin ci married kɛ rɛydiɛn kui̱ yɛn kɛ guɔ̱ɔ̱rkä kɛ ti bɛc bɛc. Mi la kan nööŋ kä social media ba yɛ jiök kɛ ji̱n tok da̱k. Ɛ mi ni a lat wɛy ɛ däk kɛ ji̱. Tha̱a̱ŋ wuni yɛn tha̱a̱ŋ wuni tin jiäk yɛn ɛ lɔ kui̱ yɛn nɛy bully. Kui̱ yɛn nɛy yɔŋ kä Facebook. Kui̱ yɛn nɛy guic ala nɛy ti thil luɔt. Dee raan rɔ ri̱t kɛ kuɔmdɛ mi tɔt mi guic ɛ rɔ wuni wä tiɛ kɛ gua̱a̱th rɛydɛn ɛmɔ. Dee raan rɔ ri̱t kɛ kuɔmdɛ mi tɔt. Ɛn very racist person mi la lar ɛn ɣöö ci na dee dap kɛ jur. Kɛ ɣöö ɛn a guic mi cä wä thɛm mi tëk nuäärä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba jur no̱o̱ŋ rɛydiɛn. Cɛ guic ɛn lo̱o̱. So I think cän bä kɛ age. Ɛn lat ɛn ɣöö nɛ cän bä kɛ age. Mi wa lan jɛ ɣöö wä na ɛ kuän na kɛ run. Dee kɔn ɛ tok ni rɛy Bible kä. Dee kɔn tok rɛy Bible mi tëëk kɛ run ti cɛ mention thi̱n. Ɛn Bible lɔŋ ku kɔn ɛ lɛ ŋäth kä kuɛn kɔn ɛ kä guic kɔn ɛ. Mi tëëk kɛ run ti cɛ mention thi̱n dee kɛ run ti bi na kuɛn kɛ kɛ. Because kɛn ŋuɔ̱t diaal wa kä jek rɛy Bible kä. Ɛn cä ruac kɛ run. I don't care because it's not my business. But ɛn cä la ruac ciɛ na bi luäk. Ɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ ala luäk ɛn luäk yɛn kɛ jɛ. Ɛ yaak kiɛ dhuaal kiɛ yuŋ. I think dee cɔl yuŋ, yɔŋ yɛn ɛnɛ. Ci jɛn wɛy dee nɛ liŋ kɛ jɛ kä ci jɛn wɛy dee nɛ la lät kɛ jɛ kä ci jɛn wɛy dee nɛ rɔ gɛr kɛ jɛ. Guys, to be serious, canɔ la thuɔk nuɛrä. Ala luäk ɛn luäk yɛn min luäk yɛn nɛ kɛ jɛ ci jɛn wɛy bi nɛ rɔ gɛr kɛ jɛ. Raan ca dee gɛr kɛ luäk mi lilith raan la gɛr kɛ ruac mi kɔc kɔc. Ala ruac mi lith kɛɛliw la codä ni problem. Ala ruac mi kɔc kɔc la gɛɛrɛ ni mɛn jiääk ɛ ti rɛy duɔ̱ɔ̱r kä bɛ mi gɔaa kulɛ ni. Ɛn cä la rɔ ci ɛn ɛ bi luäk nhɔakä jɛ. Cä yɛ jiök so many time ɛn nyɔk ɣɔ̱ nyuɔn ɛmɛ. Run luäk ɛ muɔ te mi jiääk mi nɛn yɛn kä social media luäk ɛ. But ala luäk dun a ciɛ bullying. A ciɛ yuaŋ, a ciɛ yak. Ɛn luäk ɛn dee yɛn ɛ luäk kä jɛ. Nhɔakä jɛ ni wä bi yɛn ɛ luäk. Ko̱o̱ran la gua̱a̱ kɛ dämaran. Ala ɣän gua̱a̱ kɛ yɛ. Mi thilɛ yɛn nɛy ti la gaat nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ la dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ la wun nuɔ̱ɔ̱rä ɣän ŋa. Run dee juɔ̱ra bä derɛ thikin derɛ yuɔr jɔɔdä. Ba luäk nɛ kɛ wec bi nɛ liŋ kɛ jɛ ci wec in bi nɛ rɔ ci wec in bi nɛ run away from you guys. Ko la wec luäk yɛn nɛ kɛ jɛ te kä social media meaning wä nɛnɛ a cäŋ ti ran kɛ feeling ko nɛnɛ derɛ loc rɛy nuɔrä wala dee kuän nyɔk nuɔr ba lɔc ran ŋui̱ kɛn mɔ. Ɛ bi ran jɔk dee riet nuɔrä. To be honest guys, a kɔn la thuɔk. Yɛn luäk nɛ kɛ wec bi nɛ yɛ liŋ kä jɛ. Kä bi nɛ yɛ cu guɔ̱r kä bi nɛ yɛ cu la lät cuarɛ nɛ luäk kɛ wec mɛ ku yɛn la dɔl nɛ thi̱n ku yɛn la yɔŋ nɛ thi̱n ku yɛn la guic nɛ la ti thil luɔt. Guys, kä ci nɛ yɛ dap gaat ci nɛ yɛ rom gaat. Ɛmɛ gua̱a̱ pɛ thia̱a̱ŋ ɛŋu yɛ ka̱n ji̱ cak ɛn ɛŋu yɛ lɛl Kuoth lɛl Adam lɛl Eve la wä cak. Mɛ gua̱a̱ pɛ thia̱a̱ŋ ɛŋu käny nɛ ku guut kɛ yɛ mɔ. Ɛŋu lɛl Kuoth lɛl Eve la wä nɛ. Kä mi cɛ rɔɔdɛ cu lot kɛ yɛ cak mɛ ca yɛ cu cak first ca Adam ca cak first deri cu tekɛ jɛn ta̱a̱ yɛ ca cak jɛ. Mɛ gua̱a̱ pɛ thia̱a̱ŋ ɛŋu käny tekɛ ruaadɛ Adam. Lɛl wä go̱r wä nɛ tëëk ram dee luäk dɔmɔ. Mi dee kɛn lɛ te kɛɛl. Ala duŋdun mi ci yɛn a lath wi̱i̱dun ɛ mɛ tëëk culture an. Puɔ̱ny culture kä dan tëë thi̱n mɛ tëë thi̱n ku nak run. Ni tha̱a̱ŋ mani nath cakɛ dee kuɛn mi ku nak run. But ɛn man ŋa̱cä kä tëk nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi lät ciekɛ. Ɛ jɛ la problem da di̱t kä jɛ la guic kɛ la big thing. But mi lät wut ɛ easy. Ci dhɔm ni wut guayɛ. Ci kuɔl ni wut guayɛ. Ci wut näk ni ram mi riɛn guayɛ yɔ mi ci ciɛ wä lɛl kɛ ti diaal tini. Guys, come on. Come on. Come on, guys. When I see it, dodo thilɛ duer mi dee nɛ ilɛl ciɛn te rɛydɛ. Jɛn in ŋa̱cä. Kɔn cuarɛ nɛ tuk jur. Cuarɛ nɛ ɣɔk jur. Gaat ti bi nɛ kɛ wä no̱o̱ŋ tɔ̱ni, bi nɛ wä no̱o̱ŋ ni cuäär, bi nɛ wä no̱o̱ŋ ni kuël, bi nɛ wä no̱o̱ŋ ni leer, bi nɛ wä no̱o̱ŋ ni ti diaal, all tin jiäk diaal, bi nɛ kɛ wä no̱o̱ŋ jɛ. Bi yɛn mi diaal kɛ kɛ. Cuarɛ nɛ kuk jur. Cuarɛ nɛ kuk jur. Nhɔk nɛ yɛ dhɔl nuɔrä. Nhɔk nɛ yɛ lɔ. Cɛ nɛn nyɔɔ nyuɔ nhɔk yɛ dhɔl nuɔrä. But ɛn wɛn kui̱ yɛn ɛ lɔ thɔc raar kɛ jɛ tɛ. Bi tha̱a̱ŋ na riŋ a cäŋ ni jɔkdiɛn cikɛ ni bi liec gua̱a̱ ben. Kä bi nyitkun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Bikɛ wä kä jur. Kɛ jɛn ciɛny jiäkdun ɛmɛ kɛ jɛn kuäthdun ɛmɛ. Ci nɛy ti thil luɔt kä yɛ kä rom nɛ yɛ gaat. Yɔ ci ben riɛk kɛ män kɔn kɛ män kɔn ɛ riɛl kä mɔ ɛ thil wut. Ci ben mi näk na ɛ män kɔn nɛn tɔn kä yɔ ba kɔ guic yɔ kɛ ti thil luɔt. Kä wa̱a̱ kɛ lo̱o̱ mi cɛ jek lo̱o̱ mi cɛ i̱ guic ala ram mi gaŋ tek la jal luthɛ. Mi ji̱ ram gaŋ tek mi luäk tek nɛɛni tɔkɔ kiɛn la jal luthɛ, but rɛydan kɔn nuäärä a ciaŋ mi thil luɔt. Ala kɔn canɛ rɔ kuɛn. Canɛ rɔ kuɛn, canɛ dap ala nuäärä. Ɛn nɛy ci wä kä jur bi nɛy wä nööŋ gaat ti guɛl guɛli. Yɔ bi ciötdɛ cual i̱ nuäärä. Näk yɛn jɛ ciötdɛ cual i̱ nuäärä bi thuɔ̱k mi jɛ ruac ɛmɛ bi kɔn ti thi̱n. Ciöt mi cual i̱ nuäärä completely bi thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ca ku nööŋ nyɛ guɛɛc ɛ ŋi̱c ji̱ nyɛ guɛɛc nuäärä ŋu la riɛk thi̱n ɔ ci nyɛ guɛɛc nuäärä. Ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ? Kä jɛn the first time ɛn wä ba nɛn tëë kɛ nyɛ guɛɛc mi tuɔɔk kä this generation. Kä mëë ci kɔn ɛ nɛn ɛ wal. Mëë ci kɔn ɛ nɛn ɛ wal. Ɛn ciötdɛ cual i̱ nyɛ guɛɛc, I believe ci ca kɔn generation ɛmɛ. Ɛ mi ci wä ni wal ɛ ka̱n kɔn ni dap. But ɛn ma lat ɛn ɣöö nɛnɛ cuarɛ kuaykun, cuarɛ kɛ käm jiök, cuarɛ kɛ käm nɛy ti thil luɔt. Kuaykun ɛ kä loc kä yɛ. Raan la bumɛ kɛ kuɛɛdɛ. Ci raan ɛ bum kɛ kuɛɛ wut, ci raan ɛ bum kɛ kuɛɛ jiɛ raan kä dämi dɔ̱diɛn. Kuaykun ɛ kä luny kä yɛ. Ɛ cäŋ jiäk kɛn kuaykun kɛ nyinkun. Ɛ kɛ ci wä kä jur. Ɛ kɛ bä ki yɛ, bikɛ yɛ dap gaat. Kä mi ci pak bä lo̱c cikɛ yɛ dap gaat kɛ ɣöö ŋäc guic yɛn kɛ ɣöö ŋakä cɛ dee dap, bä ŋakä cɛ dee dap. Ci lan mi go̱o̱ri yɛn ɛmɔ ci business dun, guys. Kɛ ɣöö cikɛ yɛn Jesus ni, cikɛ yɛn Messiah ni tin ŋäc ɣöö ram ɛ cɛ bä dap, ram ɛ cɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ ram ŋäc ɣöö ram ɛ cɛ ŋuɔ̱t. La ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n ɛ dap ɛ mini 50 years dap ɛ. Ci ta̱a̱ mɛ na ŋuɔ̱t kɛ jɛ kuɛɛ. Lam raan luɔth kɛ choice, choice kɛɛliw. Even you, ji̱ ram mɔ run tomorrow. And bi luɔth kɛ your choice. Bi respect kɛ your choice. Mi tëëkɛ mi ci disagree kɛ jɛ bi jiök ni mɛ kɛn rɔɔd wä rualɛ ni mɛ cɛn mät kɛ ji̱ kɛ jɛ kɛɛl. But ci ɔ bä kulɛ yɔ jany ni ji̱, ci ɔ bä kulɛ guic ni ji̱, ji̱ ram mi jiääk, ji̱ ram mi thil luɔt, ji̱ ram mi kui̱ny ŋɔak. Guɔ̱rkä ala ciaŋ jiääk in cäŋ yɛn nɛ jiääk kɛ jɛ kä Facebook. Cäŋ bɛ ti kɛ single mother mi bi lɔcdɛ lo̱k. A bɛ rɔɔdɛ ŋap. I believe one day, one time, bɛ rɔɔdɛ ŋap kɛ yɛ guys. I believe one day, one time, kɛ ti lat yɛn kɛ tini, kɛ kuäär ti dit tini, bi ciek rɔɔdɛ ŋap a bɛ gaat kɛ ba̱ny piny kɛ kui̱dun. Kä ca mal ba̱ny piny. Ala wut in luk na jathin. Kuäär in di̱i̱t ɛn bi na luk kɔn diaal, kɔn i̱ diaal te kä Facebook jathin. Dee kɔn lip. Ci gua̱a̱th dee thiak, bɛ kɔn wä luk kɛ nyin kɔn. Ciɛ ɣän ba wä luk kɛ luk dee, ba wä luk kɛ luk dee. Ca i̱ bi luk kɛ ji̱n mëë ci niɛn kɔr nyɔk ɣɔ̱ nyuɔn mi go̱o̱r cɔwdɛ kä Facebook. Mi tëëkɛ fan kɛ jɛ i̱ ba i̱ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. No. Thilɛ ti diaal a tɔ̱ni kɛ nyin Jesus. Thilɛ mi naŋ ithin. Lam raan a palɛ kä nuɔri. Ram raan a palɛ kä kɛ mɛn cɛ mɛk. Kä kɔn a palɛ kɔn kä Messiah cɛ raan kam choice ɛn go̱o̱r ɛn ɛ bɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ Jesus guɔ̱r aŋa kap kɛ buɔ̱m a ta̱a̱ kä kɔn ɛn go̱o̱r ɛn ɛ mi cɛ lar cɛ Jesus go̱o̱r aŋa kap kɛ. Messiah cɛ kɔn mɔ choice. Bi guɔ̱r cɛytan kiɛ biɛ guɔ̱r. Thilɛ ram kääp kɛ bum. Ɛŋu kä biɛ nɛ inɔ kɛ jɛ. Kä bi ci nɛ ku thil luɔt guɔ̱r kä cäŋ nɛ gaat ti rom nɛ yɛ. Gaat ti rom nɛ kɛ yɛ. Gaat ti rom nɛ kɛ yɛ. Ci yɛn dee lɛ moc credit kɛ jɛ. Kɔ I believe yɛn wuni ti la wuni nuɔrä. Thilɛ ram rom gat kɛ yɛ. Ni ɣöö rom nɛ yɛ gaat ɛn ɛmɔ mi ci nɛ kua̱r leer, ci nɛ kua̱r nɛ ti thil luɔt. Ɣöö ci leera. Cɛ kulɛ mi jɔɔc kɛ ɣöö la nɛ bi nɛ dap kɛ dhɔɔl nuɔrä kiɛ kɛ wuni nuɔrä kiɛ bi raan loc ni rɛy nuɔrä nyɔk. Mi jɛn ci jiɛk kɛnɛ lat ni jɛn i̱ di. Jiök nɛ nyit nuɔrä. Ala kɔnɔ. Cuarɛ la dap kɛ nɛ. Ci nɛ jɛ lo̱k. Wiaa kä jur. Nɔmɔ yɛn wecɛ wecɛ walɛ wec wudä. Mi wut wi̱da car wecɛ wecɛ walɛ wec wudä. Ɛn dee lɛl kɔ ŋa̱cɛ wecɛ ma ci wecdä. A wec wudä. Dee dap kä ram mi go̱o̱rä bä dap kä mɔ ci lan mi go̱o̱rä ɛn mɔ. Whether ɛn nuɔr bɛ lɔ gwɛl gwɛl bɛ la half caste bɛ wiaa mi car kɛ mi dɛɛr kɛ mi yel kɛ mi buɔy ɛ pak ci lan mi go̱o̱rä ɛn mɔ. Ɛ lan mi go̱o̱rä ji̱ ji̱n wut ɛ la wut wec. Ala kɔn canɛ rɔ pälikä. Kɔn canɛ rɔ pälikä. Ala nyɛ guɛɛny ni. Ca kɛ pay tok kɛ kuën kä ci yɛn kɛ pay nɛn. Ci gua̱n gua̱n nɔɔni kɔn kɛ tok kɛ kuën. Ɛ kɛ ku ti thi̱n. Ɛ kɛ ku ti thi̱n. But ɛn jiök yɛ lueek nɛy. Lueek nɛy. Ciɛ ɣän lueek ɣä. Muɔ tɛmi jiɛk wanɛ yɛn lɛ lueek ɣä. But cuarɛ lueek nɛɛni kä Facebook. Ayo, a ci riɛmdɛ cu thuɔk. Ayo, a cɛ bi la dap. Ayo, a cäŋ riɛm cɛ bä. Please, guys, nɔmɔ kɛ te dee raar näk kɛ. Ram mi guic rɔ woo dap. Kä ŋäc jɛ woo kuak puɔ̱nydɛ diaal ka thi̱n tëkɛn. Kä bi ram mi dɔ̱diɛn a wä lat dee kuak puɔ̱ny ŋu ŋu cɛn kɛn ɛn in woo gɔw kä. Guɔ̱rkä bi raar ŋa gua̱a̱ ben. Dhɔl nuɔrä. Ti̱ti̱ni. Bi raar ŋa, bi raar ŋa thi̱n. Ko raar a jek rɛy tëkɛ dee rɔ tëkɛ confidence kɛ kɛ mi lɛlɛ. But bi yɛn a wä yany a la mi thɔ luɔt. Bi yɛn a wä guic a la mi thɔ luɔt. Kɔn jiök nɛ i̱ kɔn i̱ ci nɛ i̱ ŋua̱a̱ŋ kɛ yɛ nyit nuɔ̱ɔ̱rä wiaa kä jur. Bi nɛ i̱ cu nööŋ gaat ti guɛl guɛli. Ci raan lɔcdɛ bi lɛ la dɔɔŋ inɛ nɛ i̱ ɣän nuɔ̱ɔ̱r mi diɛl. Bi cua dɔɔŋ lɔcdɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r mi guɛl guɛl. Ci lɔcdɛ bi dɔɔŋ inɔ. Ci lɔcdɛ bi dɔɔŋ inɔ i̱ ɣän nuɔ̱ɔ̱r mi diɛl. Gatdä diɛl. No. Bi raan lɔcdɛ a dɔɔŋ ɣän nuɔ̱ɔ̱r mi guɛl guɛl. Ci jɛn tëk. Canɛ ciaŋ rɛy dɛ guic. Ɛn but mi cä wä guɛcä jɛ ko̱l mi la di̱ni ɣöö ci di̱ni ciɛ gɔk kä wut. Yɔ ɛ cäŋ ki raan bä. Dɔ̱ŋ wut ɛmɔ dɔ̱ŋ lɛm ni jɛn kä jɛ. Wala dɔ̱ŋ di̱ni wut ɛmɔ ba lar di̱ni ciɛk, di̱ni ciɛk. Ala age thilɛ jɛ kä ruac Kuɔth. Ala run thilɛ kɛ ka̱n kɛ jek kä ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö cua Abraham mi ca jiɔk ji̱n bi kuɛn kɛ nyɔŋ ŋuŋu mi thiök runku. Ka̱n ɛn ɛmɛnɛ Isaac, ɛmɛnɛ Jacob. Kɛn diaal ka̱n kɛ nɛn thilɛ run. Thilɛ run kä Bible. Ka̱n wä nɛnɛ pek run i̱ bi yɛn kuɛn ti̱ti̱ i̱ ben kɔn thalɛ kɔn thalɛ yɛ kä nuɔ̱ɔ̱rä. Bi kɔn mi jɛ kä kawaini. Raan dɛ pala raan choice. Ce̱tkɛ mɛn päl kuäärä Kuoth pälɛ kɔn dueer kɔn diaal duer mi car kɛn duer mi dɛɛr pälɛ jɛ kä. Pälɛ raan choice. Kä ni yɛn bä duŋ yɛn lɛ lɛ jɛ mäth ni wä bi yɛn raan luäk bä. Thilɛ problem. But yɛn kulɛ bia naŋ ni kä social media. Ey bia kä mal yɛn nɛy ti la jur. Bia guɛcɛ tëkda kɔn nɛy ti la nuäärä. Ɛn ɛ nyiee kɔn ɛ ka pɔlnɛ. Ɛn ɛ nyiee kɔn ɛ ka yanyinɛ. Ɛn ɛ män kɔn ɛ ka kuäthinɛ. Ku yɛn lɛ nyuɔ̱th rɔɔdun ɣöö kɛ yɛn nɛy ti thil luɔt kä wuni ti kɔ̱kiɛn ti ce̱tkɛ yɛ. Ala wut la jal luɔth kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö gaŋ thok duëëlɛ. Wut la luɔth kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɛpɛ secret ni diaal tin dee wä raar bi kɛn kä lat bitdä. Ca buɔ̱mdun bi liak kɛ jɛ kɛ ɣöö mi pɔl yɛn nyiɛkun kä kuoth yɛn kɛ kä social media. Cɛn buɔ̱m wut bä nɛn kɛ jɛ ɛmɔ. Kä cɛn bä ŋäth ɛn ɣöö i̱ ji̱n wut. Ala wut ɛ wut mi go̱o̱r ɣöö ba luɔth. Kä ba ruac ɛn cɛ lat ba ŋäth. La go̱o̱r ɣöö bɛ raan go̱o̱r mäth kamdɛ kɛn jɛ. Bi jiök mɛ lätdä mɛ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n la gaŋ ni kueth. Ɛn dee kuäthi ɛ wut mi dɔ̱diɛn kiɛ dhɔl ɛn dee dhɔli ɛ jiɛɛran jɛ la gaŋ mɔ. Luäk ɛn da̱a̱n ɛ duŋ ci yɛn ɛ cu luäk ɛ mäth ku yɛn nɛ inbox. Ɛ mäth, ɛ mäth. Ci jɛn go̱o̱ri jɛ. Ta̱a̱ yɛn ni jɛ cieŋ däk yɛn ni jɛ dɔɔr kɔr yɛn ni kɛ kɔr ciɛ man plɛɛk yɔ mi ca kuän ca wäl. Ɛ ca lath dee do̱r ni wä bɛ kööt. La ben ni jɛ mɛ mi wɛɛrɛ jɛ piny nyɔk ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ yɛn dhɔɔl nuɔ̱ɔ̱rä. La ben ni yɛn bi yɛn kulɛ min yar kuändun bi yɛn kulɛ wɛɛrɛ jɛ piny nyɔk tëëkɛ kuän mi dɔ̱diɛn mi dee yɛn wä jek mi dee leny jɛ kuän ɛ tekɛ yɛn nhiamä. Kuän ɛ te nhiamdun. Tëëkɛ kuän mi dɔ̱diɛn mi dee yɛn la wä jiäk nhiam mi derɛ leny ni kuän ɛmɛ. Kuän ɛ ruac yɛn kɛ thok kɛɛlɛ. Kuän ɛ bi da̱a̱p gaadɛ. Guɔ̱r kä luäk ɛn ɛ math. Cuarɛ nɛ luäk ɛn ɣöö bi nɛ put kä jur. Cuarɛ nɛ luäk ɛn ɣöö nɛ bi raan mi ni ram kɛn ɛ carɛ derɛ wä kä jur bɛ wä kä jur. Kɛ jɛn ciɛny jiäk ɛ cä nɛn kä Facebook ɛ. Kɛ jɛn dhuaal ɛ cä nɛn kä Facebook ɛ. Guɔ̱rkä ala dhurum ni tin däkä na kɛ different for real. For real kɛ different. To be honest, guys. Dhurum ni tin däkä na kä Western world. Guɔ̱rkä kɛ ti go̱o̱l kä kɛ ti ga̱a̱c kɛ na. Ci lɔɔl ɛn ɛmɛ, ɛmɛ jäl kɛ na pa̱a̱c pa̱a̱cɛ. Ci lɔɔl. Kä ci liak, kä ci tɛth luaac. Ɛn ɣöö ci ku ben ni ta̱a̱mdɛ. As I said, ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ ram derɛ nhɔk ɛn ɣöö i̱ bɛ da̱k kɛ cɔwdɛ mi nhiam. Ɛ bɛ wä kä wun mi dɔ̱diɛn i̱ bɛ gaatkɛ. Bɛ kɛ lɛ wä nyɔk guël. Thilɛ jɛ. Ci tɛth luaac ɛmɛ jäl kɛ nɛy nɛnɛ guɔ̱rkä. Kä ci jɛn ɣöö ci raan ku nhɔk ni ɣöö bɛ ku jäl kɔr cɔɔni. Ci jɛn luɔtdɛ. But ala tëk. Cɛ dhal na. Tëk cɛ dhal na. A jɛn ɛn a lar ɛn ɛmɛ la luk ɛmɛ luk wuni kɛ mɛn. Thilɛ ram bi luäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ luk. Ram ɛn bi luk a jɛn kuäärɛ te nhial ɔ. Mi cɔal ɛ Mɛthia mɔ. A jɛn ram bi luk ɛmɛ mi ŋok kä jɛn ram bi luk ɛmɛ luäŋ. Kɛ ɣöö mi cä wä latdä kui̱dä nyɔk nyuɔ̱ɔ̱n dee yɛn ɛmɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mi ci cɔwdä cɛ wä lɛl ɛ kui̱dä lɛ wä lat dee yɛn ɛmɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Guɔ̱rkä cuanɛ rɔ tuny. Cuanɛ rɔ kɔn, cuanɛ kɛ yes. Ɛn ɛ luny rɛydun. Kɛ kɔn ɛ kɔn mi̱ethdun. Kɔn ɛ kɔn kuändun. Ɛn ɛ luny kä yɛ. Ɛ lɔcda tɛth kɛ ram mi car ɛn ɣöö bi luɔ̱ny ni jɛn kä Nuäär. Ɛn very racist person, ɛ ram dhok jur. Ɛ cäŋ bä dɔŋ kɛ kɛn gaat kä da̱ŋ diɔ̱k bä dɔŋ kɛ kɛ. Mi cä guic in tëk Nuäär tuɔm kɛ ni ruɔk na, tuɔm kɛ ni ruɔk na, thilɛ ram wä nhiam. Mɛ ci dee wä kudi la yuɔth kuni ji̱ piny. Ala wee ɛn ku yɛn ɛ luäk kä jɛ ci jɛn wee bi nɛ liŋ kä jɛ. Ala wee ɛn luäk yɛn ɛ kä jɛ ɛn cä lar ɔ cuarɛ nɛ luäk cä lar ɔ mi tëëk kɛ bet kɛn cɛn te lɛ nɛ kɛ kä Facebook i̱ cuarɛ nɛ luäk but ci jɛn wee bi nɛ luäk dun liŋ kä jɛ. Kä luäk ɛmɔ dɔ̱ŋ derɛ nööŋ ni nɛ ɣöö dee nɛ cianda dee nɛ gɛr. Ala wee yany jɛ nɛ kɛ jɛ kä Facebook. Wee ɛn yany jɛ nɛ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ man black mi wɛɛr bɛl piny. Ci jɛn wee bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Dhɔl nuɔrä kiɛ gaat nuɔrä kiɛ wun nuɔrä. Kiɛ jɛn wee bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. For real. For real ci jɛn wee bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö lep yɛn dhɔran lep yɛn jur ci jɛn wee bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Nɔ ku yɛn ɛ la yany nhiam wuni ti cɛt kɛ yɛ ci jɛn wee bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Please guys, nɔŋ nɛ yɛ. A gua ɛn ɣöö dee ran lɔcdɛ pat ɛn ɣöö dee rɛ dap kɛ wun nuɔrä. A blessing kä puɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ. Cɛ nɛn nyɔk nyuɔn ɛn a guic a puɔ̱th mi di̱i̱t. A bi raan a mac ɛn ɣöö ɛn ciek nuɔrä kä nyɛ nuɔrä. A blessing mi di̱i̱t kuɔrkä. Luäk nɛ gɔaa. Luäk nɛ kɛ wee bi nɛ liŋ kɛ jɛ. Luäk nɛ kɛ wee bi community dan bi kɔn a mat a la kɛɛl. A tɛl a wee luäk yɛn nɛ kɛ jɛ däk yɛn community. Däk yɛn kɔn. Bi ram a lɔcdɛ moc duɔ̱ɔ̱r kui̱c mɛ, bi ram a lɔcdɛ moc duɔ̱ɔ̱r kui̱c mɛ. Kä ci kɔn buɔth nhiam. Mi tëëkɛ mi jiääk a puc mi jɔɔc kä community canɛ lan ni jɛ bitdä. Ɛn mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ lo̱o̱ mi tëë duer mi cä duer ɛn ala ɛn ni nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ kɔn naŋ ni picture ni kä. Kuanɛ kɔn yɔ̱ɔ̱n ni nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ni kä bi yɛ ruac kɛ jɛ. Walɛ cɔw ci yɛn a jek ɔ la cɔw nyuɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n kuanɛ kɔn yɔ̱ɔ̱n ni jɛ kä kɛ jɛ. Guɔ̱rkä cuarɛ nɛ yany guɔ̱rkä kɔn kɔ kɔn nɛ kun kɔ kɔn nyiɛman kun kɔ kɔn nɛ ti bi yɛ dap gaat. Wut la thiɛk ɛn go̱o̱nɛ nɛ cɛ dap kɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä wut la lɔcda tɛth kä raa rɔɔda liak rɛy wuni ti kɔ̱kiɛn kɛ cɛ kuɛn kɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Guɔ̱rä kɔn mi̱eth kä yɛ. Kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Laŋ ni yɛ kɛ kɔn mi̱eth. Cuarɛ kɔndun mi ci tuak. Cuarɛ jɛ käm jiök. Cuarɛ jɛ kun jiök bi jiök ɔ cam. Kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ gaan maari. Cɛ jiök ala lera mi cɛ dit kä Facebook. Ran la ja kum däman ciɛ ma. Nɛ kä culture an kɔn iti la nuɔrä. Ciek la ja nyal la ja kum däman. Ci däman wɛ la rɛn mɛ jɛ lär in di̱t ci kok. Bia kua ram a go̱o̱r kui̱dä ma go̱o̱r a bi naŋ a naŋ. Ran la ja kum däman. Nɛ ti bi nɛ kum ɛ kɛ nyin dhɔl nuɔrä ɛ kɛ nyin gaat nuɔrä. Thilɛ nɛ ti kɔkiɛn. Thilɛ nɛ ti kɔkiɛn. Ala dhɔran cuanɛ jɛ lep jur. Cuanɛ jɛ lep jur ɛn ciɛndan. Ciɛndan ɛ bapda a to̱o̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ ŋuɔ̱t. Gua̱diɛn. Cuanɛ ciɛndan cuanɛ jɛ lep jur gan marɛ. Canɛ kuɛn kɛ rɔɔdan, canɛ rɔ kuɛn kɛ rɔ kɔn iti la nuɔri. Lɔcdɛ la tɛth kɛ nyam mi ci choice mɛk ɛn ɣöö ba kuɛn nuɔr. Ɛ cäŋ bi yɛn ala wä naŋ yɔ cɛ dap kɛ ŋäc yɛn ɛ i̱ ci nɛ dap. Kɛ ci yɛn ɛ Jesus ɛ rɛwdɛ kɛ kɔkɔ. La di̱n ɣöö ba kɔn lar ɣöö nɔmɔ cɛ dap. Ci riɛmdɛ cɛ ŋuɔ̱ŋ ni wal ba i̱ moc run ti kan ti kui̱c ni wa̱a̱ jɛ kɛ jek thi̱n tɔ̱nɔ. Kuɔr kä cuarɛ lɔcdɛ yɛr dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Ɛn ɛ te rɛydun ɛn ɛ yɛ dääp gaat. Raan bä cäŋ cɛ kua̱th thil luɔt ɛlɔ̱ŋ kä dääp ji̱ gat kä rom ji̱ gat ciɛ ma derɛ luɔth kɛ jɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ. Cäŋ ci nɛ ku thil luɔt ɛ puc ɛ ci yɛn ɛ ku dhɔl yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ci nɛ leer nhiamdun. Cäŋ ni rom gaan guɔ̱rkä. Tin kunɛ kɛ lɔ rɔm guäär kɛnɛ cäŋ däär naŋ nɛ kɛ guäth kuur ni kiɛn lɛn nɛ kɛ kä ciɛ nɛ dee rɛ luɔp bä. Ɛ cäŋ jɛn Masai mɛn ɛ jɛn nɛ kɔ mɛn pɛlɛ ciek kä dam mɛny mɛ bɛc bɛc dan. Da bɛc bɛc dan ciɛ nɛ lɔc Masai la kɔc kɛ nɛ kɛ jɛn. Guɔ̱rkä thukun kä ku ben piny math. Ɛn cɛ joke so many time and one day, one time. Ti diaal kok yɛn kɛ thi̱n i̱ sugar mami ni i̱ ŋu jɛn ɛ cɛ jɛ guɔ̱r kä la ciötdɛ cɔal i̱ sugar mami ɣä. Kän yɛn luɔt aŋac. Ɛ ciek mi ruam kɛ ni jɛ wut, ci wut mi ruam ni ciek. La ciek mi ruam kɛ ni jɛ wut ɛ jɛn meaning sugar mami. La ciek mi cam ni nyin wudä. Mi cam ni nyin wudä. Bɛ gaat wudä tin kulɛ te cäŋ kɛ mandiɛn. Bɛ kuak diaal tin dee gaat tɔn kulɛ pith kɛ jɛ bɛ kulɛ cam. Cɛ jiök kɔn nɛy ti rɔm cɔw kɔ tini muɔc nɛy kɛ ciön mi dɔ̱diɛn. Ca nɛy bi cɔl i̱ sugar mami ni. Cɛ lat jɛ mi cɛ jɛ nɔmɔ. Ɛn nhɔakä jɛ ce̱tkɛ run mu ram. Ɛ puɔl wä ti kä Facebook walɛ ŋakä ciɛ nɛn ta̱a̱ mi jiɛk mi lat ɛ luäkä. Luäkä. Kä luäkä bi luäkä run a. Cu lim ni bapdan, cu lim ni jɛ, cu lim ni jɛ jur. Cu lim ni jɛ jur kɔkiɛn bi kɛn thil luɔɔda kulɛ nɛn, bi kɛn kui̱ ŋuani da kulɛ guic. Cu lɛp. Luäkä kam bi ɣän kɔn ji̱. Bi jɛ nyɔŋä nyuɔn mi wi̱i̱ thi̱n. Ciɛ mi gɔaa. Guɛ jɛ kuth. Ɛn ɣöö bi yɛn kula share thur ni kɔ. Bi yɛn kula share kɔ, bi jur kɔkiɛn bi lɔcdiɛn kula tɛth mɛn ku yɛn ɛ lɛ kuth. Kɔn i̱ ti la mi̱ethdun. Dhɔl nuɔrɛ kɔn mi̱ethdun gɔ̱r kɔ. Kɛ kɔn mi̱ethdun. Cuarɛ kuändun mi ci tuak. A ci raan a diɔ̱ŋ ni kɛ liɛth cuarɛ jɛ käm jiök. Cuarɛ jɛ käm jiök an marä. Kɔn a kɔn kuay kä yɛ. Kɔn a kɔn blessing kä yɛ. Lɔc raan la tɛthɛ. Mi ca kuɛn wecdiɛn kä cɛ dap wecdiɛn. Cɛ nɛn nyɔk nyuɔn ɛn proud kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɔŋ. Ɛn ɣöö cua kuɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä cua dap ni kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛn a guic thilɛ mi te kui̱cdɛ kui̱c mi. Ɛn a guic ci buaar. Ɛn a guic ci mi jiääk. Kɛ ɣöö cä kuɛ ɛn real cä keep. Kuɛ ɛn real cä keep. But guɔ̱r kä naŋ yɛn ɛ kä jur ɛ tä. Ju yɛn ɛ kä jur ɛ tä mɛ ɛ cɛ päk. This year bi nɛy ti ŋuan wä kä jur. This year bi nɛy ti ŋuan wä kä jur. Ju yɛn ɛ kä jur ni juc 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 juc. Kä ji̱n ŋot ɛ nhɔk kä wec. Ŋot ɛ nhɔk kä ciöt i̱ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ciöt i̱ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ nhɔk i̱. Ciöt mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r di ŋot nhɔk i̱ kuc. Kɛ ɣöö wi̱i̱ juɔc kä jur bi wä nööŋ gaat. Ti guɛl guɛli. Thok ɛmɛ cu wä. Puɔ̱ny thok ɛmɛ ni malɛ cɛ bi lan ni jɛ. Puɔ̱ny kala rɛm bɛ cu bath. Ciöt mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r completely ba ŋa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn go̱o̱r yɛnɛ. Ɛn I don't know cä confuse kä yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö yɔ mi ci tha̱a̱ŋ na dhok kä jur ce̱tkɛ nyit tin ci wä kä jur ɛ tämɛ. Jɛn kuänh mi but jɛn thi̱n kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ. Nyit tin te kä jur tin ci dap kɛ jur. Thilɛ kɛ poor rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔw ni kɔ kɔn nyit tin ci dap, tin ci dap kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn ni wä kä jur. Kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ kuoth jɛn kɛ ci lɔcdiɛn cɛ bɛc bɛc cikɛ baath rɛy community diɛn. Mi ca raan dap thi̱n kä ca ma raan dap thi̱n. Ci raan wi̱cdɛ cuɔth completely. Yɔ mi ci nɛy lɛ ben kä yɛ ca riɛk. Ba la rɔ kɔn nyɛ guɛɛny ci nɛy dɔŋ. Thilɛ period. Thilɛ riɛm mi te thi̱n. Thilɛ ŋu bi yɛ raan ni moc run te kän Kuoth ɛn ni Kuoth Jesus. Mɛn ŋäc da̱a̱p raan kä ŋäc lia̱a̱ raan kui̱cä kɛ ti diaal yɛn kɔn ruath jɔɔt tɔ̱tɔ̱. Ala yɛn ɛ mi tëëkɛ ji̱ cuŋni te te kɛn Nuer community ɛ kɛ jäl kɛ ja̱l yɛn. Ala ji̱ cuŋni kɛnɛ ji̱ dueerɛ thilɛ matkɛ. Completely thilɛ mi matkɛ. Ala ji̱ dueerɛ kɛ jäl kɛ ja̱l yɛn. Ala yɛn nɛy ti rɔ jiäk kɛ yɛn ji̱ cuŋni. Alo thilɛ mi rɔɔdɛ kɔl nhiam. Kä guic nhiam alo guayɛ thilɛ mi rɔ kɔl thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ jäl kɛ ja̱lun. Ɛ ji̱ dueeri kɛ jäl kɛ ja̱l yɛn. Ji̱ dueeri bi ram mɛn gua̱n dueeri mɛn bi na wä ja̱c. Mɛn ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱k ja̱thi̱n. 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 Ja̱thi̱n run. But then way luäk yɛn ɛ kɛ jɛ ci way mi gɔaa. I don't like it, to be honest, guys. Ci ɛn way mi gɔaa. Ɛ cäŋ jɛn ɛn run ɛn nyɔɔny ŋuɔn ɛ mɔ a jek run bä kuɛn. Ci jɛn way bi yɛn ɛ luäk kɛ jɛ ɛn ɛmɔ cɛ rɔ bi lot kɛ jɛ. Ci kɔn rɔ bi liŋ. Way ɛn bi yɛn ɛ luäk kɛ jɛ run ɛn ɣöö mɔ raan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ gat cä wä nööŋ ɔ walɛ baby mi tɔɔn mi cä wä nööŋ. Ɛ raan cu post nɛ kä Facebook. Ɛ raan cu da̱ŋ nɛ piny kä Facebook. Ɛ raan ɛ luäk. Ran parɛ ni kä go̱o̱r ran ciɛ maar go̱o̱r ran puɔ̱ny ni go̱o̱r. Yɔ mi cä kulɛ nyan yɔ ba thilɛ mi go̱o̱r Facebook. I̱ yak ran la luäk kɛ luny dee jɔk a wa. Bä mɛ dee thin wä jek yɔ bɛ mi la ruac thuɔ̱k. But wɛy in luäk yɛn ɛ kɛ jɛ ci wɛy mi gɔaa. Wɛy mi ku yɛl yɔŋ ni nɛy thi̱n ku yɛl guic nɛy nɛy kɔn nɛy dee thäl luɔt. Ku yɛl yaŋ ni nɛy thi̱n cɛrɛ mi thɛl nɛy buɔ̱m. Ci wɛy mi gɔaa. Ci wɛy mi gɔaa wɛy ɛn ku yɛn nɛy lɛl kɛ jɛ. Cukɛ ma mini, cukɛ ma mini, cukɛ ma mini. Min kualɛ gɛy. Mi cukɛ ma mini mi nuäär kä wä go̱o̱ri nuäär ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ? Ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ? Ɛŋu la riɛk thi̱n ɔ? Ɛŋu la mi jiäk thi̱n ɔ? Kɔn leny kɔn i̱ ja̱a̱ŋ kɛ cukɛ ma mini wala leny kɔn i̱ ja̱a̱ŋ kɛ nyɛ guɛɛny ni. Kä ja̱a̱ŋ min kuɛn kɛn nyɛ guɛɛny ni kiɛn. Ci kɛn ben ta nyɛ guɛɛny ni ja̱a̱ŋ ni cikɛ ben, cikɛ ben, cikɛ ben kä Nuer community. I̱ ci nɛ pak i̱ ca nɛ kuɛn ɛ cieŋ gua̱n ni dan i̱ ja̱a̱ŋ bi yɛn nɛ mɛ kuɛn. Cikɛ ni ben ta. Kä kɛ Nuɛri ti nyɛ guɛɛny ni tɔn kärɔɔdiɛn. Wala kɛ Nuɛri ti kɛ cukɛ ma mini kärɔɔdiɛn. Ci jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛŋu ja̱a̱ŋ bɔrkiɛn kumä mi ciɛn bɔrkun kumä yɛn Nuɛri? Ɛŋu jur kɔkiɛn ti thiek kɔn ti thiek kä South Sudan kɛɛliw? Ɛŋu kɛ rikiɛn diaal? Ɛŋu kɛn ka kurɛ ciɛn nyin kɔ kurɛ ɛŋu la riɛkdun ɔ? Ɛ yɛn ɛ thilɛ ni ti jiäk ti tekɛ kɛ. Ɛ yɛn ɛ thilɛ ni kɛ dɔŋ ti kuɛn kɛn kɛ. Ci yɛn duaŋ jäŋä ci yɛn ɛ mi nɛn ɛ tämɛ mi ja̱l jɛ. Ɛ kɛn dɔŋ Nuäärä ja̱l kɛn kɛ tɔ̱nä. Duaŋ jäŋä ci yɛn ɛ mi nɛn ɛ tämɛ bi kɛn la ɣöö nɛmɛ ɛ nyɛ guɛcda kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ ca kuɛn ɛ gan mi tɔt ci yɛn ɛ mi nɛn kä Facebook. Kä ni ti kuay jac ɛ te ci kɛn nyi̱t Nuäärä. Nɛy ti bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ rɔ̱diɛn ŋap thun guɔ̱r kä ɛmɛ lät yɛn ɛ ci mi gɔaa. Ŋuɛ̈ni ɣöö cäŋ ɛ lär a te rɛy gankɛ bi ram ɛ la luk lëër bɛ ben känɛ li̱w. Jathin ram ɛ luk luk nakɛ cuɔ̱ŋ kɛnɛ thuɔ̱k jathin. Bɛ lëër wä luk. Mi ci yɛn lëër ɛ lɛ guic ɛ lo̱c ci lɛ ta̱c ɛlɔ̱ŋ. Palɛ Jesus bi Jesus ɛ jɛ kɛ lëër. Gua̱a̱ wä cäŋ luɔk ben. Ji̱ ram mi ci rɔ guic ji̱n kuäär cuŋni tëë rɛy cuŋni ku. Thilɛ mi la problem mi ni mɔ thi̱n. But judgment cɛ dit. Judgment tëë kɛ gua̱ndɛ kä gua̱ndɛ kɛɛl kä ruaadɛ. Niɛn ɛn nyɔk nyuɔn ɛmɛ run none of you thil ram bi ɛ judge kä jɛ. Tin cä dui̱r kiɛ tin cä lat ɛ jiäk ŋäc kɛ Messiah kä jɛn gua̱a̱ bä consequence kä tin cä lat bä kɛ wä jiäk thi̱n run. Yuɔth ɛ thokdun piny ɛmaath. Lueek ɛnɛ kɛ wɛy mi bi nɛy liŋ. Lueek ɛnɛ kɛ wɛy mi bi nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ lueek ɛn ji̱ as ɛ däman. Cuarɛ nɛy lueek kɛ wɛy yaak kä mi ku yɛn nɛy lɛ yaak kä rum nɛy yɛ gaat. Ci wɛy mi gɔaa nɛmɔ. Yak lueek nɛy kɛ wɛy mi nɛy ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö lot diɛn ni jɛ puc ɛn ɣöö nhɔk ni jɛ. Ɛn nhɔk i̱ yɛn dhɔl nuɔrä. But sometime mi ci yɛn so far ɛn wiaa däk kɛ yɛ. Nhɔk jɛ ni ɣöö bi yɛn ɛ lueek puc ɣöö bi yɛn ɛ lueek kɛ wɛy mi nɛy liŋ jɛ. Ci yɛn ɛ bi lueek ɛ lo̱k ku yɛn ɛ kueth ni nɛy ku yɛn ɛ yɔŋ ni nɛy ku yɛn ɛ guic nɛy lat nɛy ti thil luɔt. Ku yɛn guic nɛy lo̱k nɛy ti kui̱ny ŋuak. I don't like ci wɛy ɛ gɔaa nɛmɔ dee kɔn rɔɔdan liŋ kɛ jɛ kɛ community dan. So ni yɛn dee yɛn tekɛ jealousy kɛ nyit diaal tin wä kä bär tin wä kä ja̱a̱ŋ nyit ti buɔ̱m buɔ̱m tin gɔw. Dee ɛn nyɔk ɣɔ̱ny ŋuɔ̱n ɛmɛ ɛn tekɛ jealous mi cä nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi thuɔ̱k mi buɔ̱m buɔ̱m cä nɛn wëë kä ja̱a̱ŋ. Even right now lɔcdä la jiäkɛ. Ɛn ɛ wä mään gut cɛ dee wä rɛy ja̱a̱n i̱ nyamɔ. Ɛn ɛ lar ɛ mään gut. Cikɛ thuɔ̱k ci duɔth yɛn kɛ ti kɛl kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ti kɛl kɛɛl ɛ tɔ̱ni ɛ kɛ ku duɔth te dun bikɛ yɛ dap gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Bi kuaykiɛn bikɛ cua nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn cuɔ ji̱ di̱t ti kɔn thi̱n ci ɣöö nɛnɛ ci ji̱ dan cɛ pay tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So mi nɛn yɛn ɛ yɔɔ. Ciɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ wä lätdɛ mi bɛc bɛc mi ci rɔɔdɛ dee luɔt la wee bɛ nyɛ ja̱a̱n bɛ wä kuɛn ni kɛ cäŋ dɛr kä lo̱k bɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛn gua̱a̱mɛ mi ci dap gaat. Bɛ wä ci dinɛ bɛ kuɛn kɛ ɣɔk diaal. Kä yɛ jɛ ni nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä thäc gua̱a̱mɛ a lo̱ thilɛ mi jäl kɛ jɛ. A lam mi̱eth du puɔ̱nydu pa̱ny mi ciɛ bi nhɔk kä ciɛ bi guic ɛn ɣöö ɛ more important kä ji̱ kä ciɛ bi guic ɛn ɣöö tëëkɛ luɔt kä ji̱ ci ram dɔ̱diɛn bä guic ɛn ɣöö mi thil. Ram dee ni guic lo̱o̱. Ɛ nothing. Ɛ nothing. But ɛ jɛn ɛn ŋa̱cä kä kɔn Nuäärä ci kɔn nyin kɔn nhɔk. Ɛ jɛn ɛ ca pakä te ni thok Nuäärä gör kɛ ɣöö ba cop ci na bi ruac kɛ thok Nuäärä bi na ruac kɛ thok kawa̱a̱cni. Mɛni ram kän gua̱ndɔɔŋdɛ kawa̱a̱c nɛn kiɛ kän gua̱ndɔɔŋdɛ känɛ guic nɛɛni ti bo̱r nɛn. Ɛ jɛn i̱ ci kɔn nyin kɔn diaal lo̱k ɛ te ni kä thokdan ɛmɛ ni guɔ̱pdan. Ɛ kɔn ɛ guic ni duŋ ram dɔ̱diɛn ɛn ɣöö ɛ more important. Ɛ kɔn ɛ guic ni duŋ ram dɔ̱diɛn ɛ jɛ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dhɛn mɛn ku kɔn lɛ thi̱n, dhɛn mɛn ku kɔn ɛ lɛ ŋa̱c ɛ la duŋdan. Mɛn dee kɔn kulɛ ŋic kɛ jɛ ɛ jur. Bi kɔn ɛ kulɛ guic ɛ lo̱ mi thil luɔt. Ci kɔn kɛ lo̱k ɛmɛ culture an. Ci kɔn kɛ lo̱k ɛmɛ thokdan. Ci kɔn kɛ lo̱k ɛmɛ guɔ̱pdan. Mat kɔn rɔ kɛ nɛy ti ca kɔn bä mat kɛ kɛ ɛmɛni cäŋ kɛ. Ala Nuäärɛ wal. Nuäärɛ ti gua̱a̱r thi̱n, William Nyuɔn Bany. Nuäärɛ ti my dad thi̱n. Nuäärɛ ŋa̱cä. Lo̱kɛ duŋ ram dɔ̱diɛn kɛ lo̱ŋ mi. Lo̱kɛ duŋ ram dɔ̱diɛn kɛ lo̱ŋ mi. But cu Nuäärɛ ci nyin kɛ guic ala ti thil luɔt. Mɛn ɛ gaat kɛ bä cɛ guic ala ti ko̱ raan kɛɛl wi̱c ji̱n mi ci rɔɔd guic ala mi thil luɔt ɛ. Kä ci nyin ku tëë ci Kuoth kɛ ka̱m mi tëë kulɛ pi̱i̱th kɛ kɛ tëë kui̱ lɛ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n ŋa mi ci guic nhiam lo̱o̱ kɛ ti thil luɔt. Ɛmɛn ɛ puɔ̱ny bä la thilɛ luɔt. Bi cu kɔaŋ ni rɔɔd rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ni kɛ ɣöö kui̱ci rɔ ɣöö ji̱n ŋa. Bi cu kɔaŋ ni rɔɔd rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ni kɛ ɣöö kui̱ci rɔ ɣöö ji̱n ŋa. Mɛ jɔc kɛ China walɛ kɛ ɣöö cɛ lar thokdɛ nɛmɛ ca bi bath kɛ thoŋ li̱ni. Ɛ jɛn ɛ Hamar ni tɔ̱ni kiɛ tharac ni ti barbar ti nɛn yɛn kɛ tɔ̱ni kä China. Bä kɛ la̱t ni kɛ thok China mɛ. Ɛ bɛ wi̱cdɛ yic ɛn kawa̱a̱ ɛ bo̱r ɛmɛ. Cɛ wä bä kɛ la̱t ni kɛ jɛn thok Chinese ɛmɛ ɛ bɛ wi̱cdɛ yic. Ɛ jɛn the same thing kɛ Dubai. Ciɛ lät kawa̱a̱ ni. Ala thokdu mi ciɛ lo̱k ala ji̱n. Ɛ ciɛ lo̱k ala ji̱n. Ku rɔ marɛ juri di ba i̱ cu ŋa̱c jɔɔ ji̱n jɔr. Kɛ yɔ ba i̱ cu slave. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱ci gua̱a̱ bi thi̱n. La jɛ slave a gua̱a̱, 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 gua̱a̱. Lo̱k yɛn ɛ thok Nuäärä. Bɛ jiäkni yɛ. Gɛr yɛn ɛ guɔ̱pdun bɛ jiäkni yɛ. Lo̱k yɛn ɛ kɛn mänkun bɛ jiäkni yɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ben ka ba yɛ wä nööŋ gaat kawa̱a̱cni. Bi nɛ yɛ wä nööŋ gaat kawa̱a̱cni, bi yɛn wä nööŋ gaat Chinese ni, bi nɛ yɛ wä nööŋ gaat Ja̱a̱ni, bi nɛ yɛ wä nööŋ gaat Barkadhali, bi nɛ yɛ wä nööŋ gaat Murleni, gaat Equatoriani, gaat Abari, kɛn diaal bi nɛ kɛ nööŋ jɛ. Bikɛ yɛ min clean up. Lo thok Nuäärä nɛmɛ bi thil. Bikɛ clean up gɔaa liɛŋ jɛ gɔaa jɛ dhɔl Nuäärä. Bikɛ yɛ clean up bi ben puɔ̱ny thok Nuäärä nɛmɛ ci raan bi ma, ci raan bi liŋ ni jɛ one day, one time i̱ malɛ. Ba i̱ lar malɛ ni kɛ thok bär gua̱a̱ bini. Mi jɛn in go̱o̱r yɛn kä ba ka̱m yɛ. Mi jɛn in go̱o̱r yɛn kä ba ka̱m yɛ. Ba i̱ lar malɛ ni kɛ thok bär kiɛ thok Barkadhali kiɛ thok Bunyni. Jɛn bi kulɛ ŋa̱c ɔ jiäk. Ɛn ɣöö raan mi cieŋ nyimuɔɔr ɛ jiäk, mi cieŋ kuän, mi cieŋ mi̱ethdu ɛ jiäk. La ja cul ɛ ji̱i̱di. Jɛn gua̱a̱ bi yɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jiäk. Ŋuɔ̱tdɛ ni mëë kuanykɛ kä gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ kuanykɛ Nuääri bo̱o̱th dhieu. Ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Thilɛ rɛy ŋuɔ̱tni bo̱o̱th dhieu ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ci ciek ɛmɛ kɛnɛ wut ɛmɛ cikɛ bi kuɛn i̱ ci nyɛ guɛɛc kɛnɛ gat mi tɔɔt i̱ cikɛ bi kuɛn mëë kuanykɛ kä Pangak. Thilɛ jɛ kän gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ la̱thin. Ŋuɔ̱t tëë kuany kä Pangak ka̱n kä la̱thin tɔ̱tɔ̱n kɛ ti pay yien kɛ mi jek kɔr kawa̱a̱cni. Kä thilɛ kɛ rɛy Baibol kä bä. Ciɛn dee mi jek ɛn Abraham ca jiök ji̱n bi kuɛn kä ëë cɛ mɛ tu ëë cɛ mɛ kä Jacob kɛnɛ Isaac ka̱n mi jiök bi kuɛn kä ëë cɛ mɛ kɛnɛ ëë cɛ mɛ. No̱o̱ŋ kɛ kawa̱a̱c cɛytan ɛmɛ. Kɔn cuanɛ rɔ abuse. Ɛn ɛ dap kɛ yɛ. Ala lera. Jesus jathin kɛnɛ li̱w. Jesus ɛ luk ji̱ dueerä kɛnɛ ji̱ cuŋni jathin kɛnɛ li̱w. Bi nɛy wä luk. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci nɛy lar bi nɛy dap kɛ dhɔɔl Nuäärä. Bi nɛy wä luk kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ kɔn nyɛ guɛɛnyni. Bi nɛy luk kɛ jɛ. Thilɛ mi naŋ jɛ thi̱n. Mi go̱o̱r raan wä bɛ luäk. A raan luäk a kamdɛ cik kɛn raan. A cɛ naŋ kä social media. A cɛ wä lɛ buny muɔ̱ɔ̱n jɛn in kua leer ɛmɛr ŋa̱c. Mɛn tɔɔdɛ bä lat yɛn dhɔl nuäärä. Tëë mi dui̱r yɛn ɛ. Kɛnɛ mɛ mi te tha̱a̱ŋkun kä Australia kiɛ kä Canada kiɛ kä Europe. Dee tha̱a̱ŋ nath jiɛn thi̱n. Ɛn ɣöö bi raan purɛ ram dɔ̱diɛn bɛ wä post. Ciɛ ciek dan in thurɛ dɛ wä yɛn naŋ kɛ gaatkɛ. Wä yɛn ɛ post kä yɛn nɛy ti ci gua̱r. No̱ŋ yɛn ni car mɔ. La na yɛn kɛ thi̱nä. La dee ni yɛ thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ti kä Africa tä mi go̱o̱r ni jɛ ɛn ɣöö naŋ ni jɛ ɛn ɣöö nɛmɔ derɛ naŋ kä kɔɔr dee yɛn thi̱n ji̱ ram min ku thur ni mɔ upload. Ɛn ɣöö bi thurɛ ram bi thurɛ family kä bi wä ka̱m raan ni gua̱a̱r tëë thi̱n bi la̱th nhial. Bi na kulɛ kueth kɛ kui̱dɛ la na yɛn kɛ thi̱n mi ku yɛn ɛ. Yɛn kɛ na wecda. Ɛ yɛ luekä. Thurɛ nyɔk ɣɔ̱ nyuɔn kɛnɛ gaatkɛ. Mɔ yɛn ɛ wiak käm raar bi yɛn ɛ la̱th kä Facebook. Bi tha̱a̱ŋ wuni wä rɛc. A te thi̱n gua̱a̱ te thi̱n. Cɛ gua̱a̱ thur mi dan ci mi gua̱a̱ ji̱ ram min caarɛ ni wä bi wä ka̱m raar ni kä par palɛ mi te thi̱n mi cɛ nyin kɛ post thi̱n kɛnɛ gaatkɛ bi min post bi expose bi a nɛnɛ jɛ. Ɛ cieŋ mi di̱i̱t cɛ ŋuɔ̱ɔ̱t ɛ cɛ thil riɛm ɛ cɛ bi lɛ dap. Guys, thilɛ ram la Jesus kä yɛ. But cäŋ kɛ bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɔɔdɛ näk ɔ. Kä jɛn Facebook ɛmɛ. Ɛ bɛ rɔ näk, ɛ bɛ rɔ näk, ɛ bɛ gaat kɛ ba̱ny piny kɛ kui̱dun. Ɛ jɛn bi yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c kä jɛn bi yɛn kulɛ liɛŋ kä bi yɛn ɛ kulɛ guic ɛn ti ci yɛn wä thi̱n cikɛ ti gɔw. Lueekɛ nɛ kɛ wɛy mi bi nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Lueekɛ nɛ kɛ wɛy mi bi nɛ yɛ luɔth kɛ jɛ kä bi yɛn ɛ luɔth. Ala wɛy in ku yɛn ɛ nööŋ nhial kɛ jɛ. Ci wɛy mi bi nɛ yɛ luɔth kɛ kɛ. Ci nɛ yɛ bi guic kɛ yɛn wuni. Ɛ wɛy mi bi nööŋ ni kɔn wä bɛ kɔn nööŋ dhuaal kamni. Kä wut mi ca dhɔl kɛɛliw la thilɛ mi ŋuɔt jɔkɔ. La ciek mi cɛ wut cɛ dhɔl. Ɛ cɛ thuɔk. La thilɛ mi ŋuɔt jɔkɔ ɛ ɛŋ lɛl ɛ ben ni ŋu bä. Thilɛ mi ŋuɔt jɔkɔ. Lueekɛ nɛ kɛ wɛy ɛn dee nɛ yɛ liŋ kɛ jɛ. Wɛy ɛn dee ma raan bä derɛ te thi̱n dee raan ŋa̱cnɛ jɛ ca luäk ni jɛ däman. Ci ɔ bi yɛn kulɛ expose ni nɛ yi. Kuɛ la hey ja̱a̱ŋ ɛ bia nɛn nyɛ nuɔ̱ri ti leer. Pu. Thilɛ bi nɛ gɛr. Cɛ leer a bi woc. Cɛ ciaŋ jiääk kɛ bi woc bä kä nɛy min gui yɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛŋ nɛy na jiääk jɛ. Thilɛ bi woc ala ruac mi jiääk kɛ lo̱ thilɛ mi la gua̱a̱r rɛydɛ. Kä cɛ raan gɛr. Ruac mi jiääk cɛ raan gɛr bi yɛn ɔ nyɔɔ nyuɔni la cuŋɛ kɛl kɛ cukɛ ma mini. Kä, yeah. But ɛn cä lar woo riwdiɛn diaal te lät kɛn kɛ gɔw kɛ ɛn lat in woo mi tëëkɛ mi ci dui̱r. Wala tëë mi ci cukɛ ma mi dui̱r. Min ci yɛn kɛ cak ciöt lo̱c cikɛ thil ciöt tëë daap kɛ kɛ. Lat in jɛ kɛ ruac. Cuarɛ wä nööŋni problem ni bi yɛn expose ni jɛ kä Facebook. Bɛ thil luɔt bɛ ŋa̱c ram mi thil luɔt ram mi kui̱ ŋuak ram mi tëëdi. Kä guic rɔ lo̱ ti kɛ luɔt rɛy ganku. Guic ɔ mi ti kɛ luɔt rɛy ganku kä ba yɛ guic ɛn ɛ ti kɔkiɛn ni thil i̱ luɔt. La dee raar ɔ ŋap thin. Kä mi guic rɔ wun wä min ci lat. It's your choice kä ci nhɔk. Yeah, your choice. Raan la pal kɛ choice de. Raan la pal kɛ choice de. Makɛ yɛn dhɔl nuɔrä luäk ni. But cuarɛ ni luäk luäk dan. I love you so much. Kän I'm proud ni wä bi dap kɛ nuɔr. Ce̱tkɛ mëë ca tuɔk kɛ nuɔr bi thuɔk kɛ nuɔr. So jɛn nyar wa ŋa jɔ yɛr ɛ ŋa. Ɛn canɛ dap ɛn ɛ dap kɛ yɛ. Lera mɛ ci ɣɔw däk kä ciɛ Facebook däk kua kum yɛn dhɔl nuɔrä. Kua nɛ kaba muɔc nɛ kɛ bi. Muɔc nɛ kɛ bi kuɔm pa̱ny kɔ. Cuarɛ lem ni pa̱ny kɔ bo̱o̱ŋ mi ci nɛ pa̱ny kɔ lɛ bo̱o̱ŋ kuɔm nɛ. So raan la guayɛ kä däman ɛn te jɔwdɛ. Ci raan dɛ ci nɛ dɛ mi gua without you guys. Mi thilɛ ni yɛ ci nɛ dɛ gua but gɔɔyda a jɛn wä bi yɛn kulɛ te jɔwda bi yɛn ɛ kulɛ kum. Kä moc yɛn ɛ kum bi yɛn ɛ kum. A bi yɛn ɛ kum kɛ biey ni kɔ. So mɛ bi raan a la̱r mɔ bɛ liŋ. Bɛ liŋ. Please. A lɔcdun kɔc kɛ nyiee manikun. Ɛn kua lim ni Jesus. Min guic ɣöö ci kɛn dee dap kɛ ɣöö ji̱n ci ji̱n Jesus. Ci ji̱n Jesus ci bi lar cɛ bi dap. You never know tomorrow. Palɛ kɛ kä ɛ yiëëkun kɔc mi luny ni kɛn kä yɛ ɛ ci wä ni kɛn kä jur. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱th tɔɔt mɔ gua̱cɛ kɛ yɛ thi̱n ɛ ɣän ɛnɛ. Ɛ la nyi̱n di nuäärä mi ci raan da̱k kä nuäär. Kä ci lo̱c ni jɛn kä nuäär. Dee lɔcdun ɛ tɛth. Ɛ jɛn gua̱c thi̱n nɔmɔ. Bɛrɛ ɣöö bi lo̱c ni jɛn rɛy nuäärä. Then ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱dɛ bɛ yɛ wä nööŋ gaat juri. Bi yɛn mi tekɛ problem. Bi yɛn ŋi̱i̱c kɛ thok nuäärä kui̱c ɛmɛ. Ba ŋi̱i̱c kɛ thok ja̱a̱n kui̱c ɛmɛ. Ba ŋi̱i̱c kɛ thok tɛɛt kui̱c ɛmɛ. Ba ŋi̱i̱c thok nuäärä ɛ jɛn tekɛ dee yɛn a go̱r. Ɛ jɛn tekɛ dee yɛn a go̱r. Kä muɔk kɛn kuɔ̱ŋ ŋuac kä kawa̱a̱c ni ba yɛ cu nööŋ kä lar ɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Kä lar ɛn bo̱r ɛn bɔy ɛ pak. Bɛ yuk gua̱a̱. Cuɛn mi yal ɛn nuäär ci bi nyɔk nin forever. Thok ɛmɛ ci bi nyɔk nin. So canɛ dap ɛn ɛ dap kɛ yɛ. Raan la nyɛ guɛcdɛ la ja rialɛ kä jɛ. Ala kɔn koci yɛn ɛ jɛ kɔn nyɛ guɛcni kuani rialɛ kä di yɛn wuni tin thɛli. I think wut dara cikɛ nyɛ guɛcni kɛn wuni. Gɔw yɛn ti yɛn kä good condition. So thɛlɛ riɛk mi ti yɛn a good condition thɛlɛ problem. Kua kä rialɛ kä kɛn ɛ ti la nyɛ guɛcni tini. Tin gui yɛn kɛ ci kɛn bi dap kua kä rialɛ kä. But make sure luth ni choice ran. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ cäŋ ɛ jɛn Messiah luth ɛ choice du. Mi ci lar bi wä ni ji̱n mac la jɛ jiök aŋa wä thi̱n. Kä mi ci lar bi wä ni ji̱ rɛy tëëk la jɛ jiök aŋa bä. Luth ɛ choice ran. Messiah kämɛ ran choice. Jɛn ku kɔn diaal ŋuɔ tëëkä. Because mi cɛ kɔn käm choice ni kɔn ɛ tɛ ka̱n ɛ ŋa̱c kɔn. Pa̱teri kɔn, pa̱teri diaal tin dee kɔn te tëëkä. No. Kɔ käm ran choice. Luth ni choice ram dɔ̱diɛn. Mi jɛn a bi lɔcdɛ jakä tɛth. Mi jɛn a bi tëkdɛ rep. Mi jɛn a bi tɛth luaacdɛ rɔ. Päli jɛ. Päli jɛ. Päli jɛ. Mi ci luth bi dee kam ri yɛn a jɛ kä cɛ look. Päli jɛ mi jɛn a bi lɔcdɛ jakä tɛth. Let's do it. A lɛlɛ. Ɛn mi cä nhɔk ɛn nyɔŋ ɣä nyuɔn ɛn ɣöö bi rɔɔdɛ go̱o̱r cɔw. Kä ci yɛn ɛ luäk kä cä lo̱k. Mi jɛn ɛ bi lɔcdɛ jakä tɛth wal mi jɛn ɛ bi ɛ no̱o̱ŋ ka̱n. That's fine. Ɛŋu ŋɔ̱ŋ yɛ mɔ? Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ yɛ thi̱n. Pal ɛ mi go̱o̱r. Bä wä jek yɔ mi wa wä jek bä mi la bä yɛ mi la ruac thuɔ̱k. Bä yɛ mi la ruac thuɔ̱k. Dhɔl nuɔri nhɔk nɛ yɛ. We love you so much, guys. Ciɛn ni nyɔɔ nyuɔn bɛ lar ɣöö nhɔakä yɛ. Nhɔakä yɛ. Kɔn kɔn mi̱eth kä yɛ. Kɔn kɔ kɔn nɛɛkun. Kɔn kɔn nyiemanikun. Ti bi yɛ thädä kä ti bi bieynikun la kä ti bi yɛ dap gaat. Canɛ cieŋ kä mar rɛy community kädan. Canɛ cieŋ kä luth. Canɛ rɔ luth. Kɔn piɛth kɔn dhori tɔk kɛn kä piɛth kɔn nɛy ti go̱o̱l. Ɛn ɣöö cu Facebook cu kɔn mi nööŋ kɛɛl inɛnɛ like this. Dee raan lɛ la share kɛ jɛ bä. Kɔn ɛ tɛ ci kɔn rɛ ŋa̱c ɛ tɛ kä Facebook. Kä ti kɔn kɛ gaat ti bi kuɛn run. Wee ci kɔn rɛ ŋa̱c kä Facebook run ba tha̱a̱ŋ gaan, ba tha̱a̱ŋ gaan wuni lo̱k ba lo̱k gua̱a̱ ben. Ɛn ta̱a̱ kɛ nyier. Ɛn nyɔɔ nyuɔn. Ta̱a̱ kɛ nyier kä da̱ŋ diɔ̱k. So muay guic run ɛ ji̱n gua̱m thum mi bec thok rɛn ɛ kä Facebook. Cɛ rɛ mi thok run bi nyaadu bɛ gat ɛ kuɛn. Bi nyaadu bɛ gat ɛ kuɛn. Bɛ jɛ hee guic thum ɛ thok da bec ɛlɔŋ ni kä Facebook. Ci kɔr ɛ ŋa̱c ɛ da̱ŋ. So yɛn kä yɛn dhɔl ti gɔw. Ciɛ ɣän ɛ ɣän a gak kɛ nyit ti wä kä jur. But ɛ tɛ cä rɔɔdä mat kui̱ nyiet ti wä kä jur. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛmɛn gul kɛn riŋ rɛy jur kɛ jɛ. Gul tharɛ te thi̱n. Gul ɛ te ni kä nuäärä. So a ram kɛl mi lo̱k jur ɛlɔ̱ŋ. But thukunä kuakä kap cuɔ̱ŋ. Kuakä kap cuɔ̱ŋ. Luäk nɛy kɛ wɛy. Cä lar wec cuarɛ nɛy luäk. But ɛn wɛy ci da̱k kä Facebook. Wɛy dan. Ciɛ wɛy mi gɔaa. Ciɛ ɛn wɛy bä liɛŋ kɛ jɛ. Ɛn bä run. Cäŋ kɛ rɔɔdɛ kɛ ɛn bi yɛn ɛ cɔk lɛ nyɛ guɛɛc bä. Ɛn ɛ jɛn. Forward. Nyuɔn. Ɛn bi yɛn ɛ cɔk lɛ nyɛ guɛɛc. Ɛn nyɛ guɛɛc mɛ run. Mi cä lɛ wä. Run cuarɛ däk piny kä Facebook. Tɔɔr. Run mi wa wä. A wa kuɛn ɛn nyɛ guɛc kuɛn ɛn nyɛ guɛc, I think. Run cuarɛ wä da̱k kä Facebook bi yɛn ɛ lɛ caŋ kä Facebook. La̱r yua̱a̱dɛ nä kä kɛ phone. Nyɔɔ nyuɔn ci wä too far. Nɛ mɛ cä gɔaa. A ci pɛn ni yɛn ɛ nuɔ bi yɛn ɛ wä da̱a̱ kä Facebook piny ni kun. No, kuanɛ look first. Iyɔ mua luäk luäk iyɔ wiakɛ jɛn cɔw mɔ bi yɛn ɛ wä luäk bä mua luäk luäk ni yɛn manä kɔ. Dee ran ɛ go̱r mi go̱r ran ɛ bä community ciɛ ma bɛ mat. Mi go̱r ni wä dee nɛ thil kueth dee jek. Ɛn luäk ɛmɛ. Run ɛn nyɔɔ nyuɔn ni nyɛ guɛc mua wä. Wä tam nyɛ guɛc kä dee wä ben mɛn yɛn a cɔl nyɛ guɛc kiɛ dɔ̱ŋ bi yɛn a cɔl i̱ sugar mami. Kä wä kɛn ciöt te yɛn ka käm nɛy. Yɛn wä yɛn a jiɛk yɛn dhɔl nuɔrä guɔ̱rkä. Cikɛ ti gɔk wä yɛn kui̱ yɛn a tweet kɛ jɛ. Canɛ dee mi lat ɛn nyɔɔ nyuɔn ci wɛy mi gɔaa. Ci wɛy mi dee kɔn cieŋ kɛɛl. Ci wɛy mi dee kɔn nyin tɛth ki luaac dee kɔn a lat kɛɛl. Yɛn dee nyuuth wä kɔn ɛ ti thil luɔt for sure. Kɔn ɛ ti thil mi luäŋ nɛ yɛ rɛy tekä. Kɔ kɔn ɛ ti thil mi ŋi̱ny nɛ yɛ. Kɔ kɔn ɛ ti kui̱ny ŋuak. Wɛy yɛn ɛ yɛn dee nyuuth ɛ lo̱ wä kɔ kɔn nothing kä yɛ. So yɛn ɛ cɔ ɛn sugar mami. So ɛn cɛ lat ciöt sugar mami. Ɛn cɛ jɔn nyɔɔ nyuɔn ɛ. La ɣän mi ruamä ni wut, ruamä ni wut. Mocɛ i̱ ciötdä dɔ̱diɛn. Mëë ca lat jɛ nɛ 2 years ago kɛ 3 years ago. Cu mak thia̱a̱ŋ kɛnɛ Paul Roti kɛnɛ wä ba i̱ cɔl community services. Ani ca lat jɛ nɛ. Cɛ jiök kɛ ɣän nyɔɔ nyuɔn mi ruamä ni wut da̱ŋ. Kä mi̱eethä ni jɛ. Mocɛ i̱ ciötdä dɔ̱diɛn ciɛn sugar mami. Ala sugar mami ram ram kɛ ni jɛ wut. Ani tɔ̱r ni yɛn ɔ ba cɔl i̱ ba ciöt a ri̱t i̱ community services. Ɛn community services. Ɛmɛnɛ kɔn diaal kä kɔn serve ni community. Yɛn wuni bä serve yɛn ni community. Ɛmɛnɛ kɔn bä kɔn mɛn bä serve ni community. Ɛ community services yɛn diaal bi yɛn te rɛc. Ci muaŋan wala ci muanɛ. So yɛn canɛ jal kɛ dhɔl nuɔrä. Nhɔk nɛ yɛ. But wee yɛn ɛ yany ce̱tkɛ man plɛɛk mi kɔr bel pinyä. Ci nɛ a nhɔk ci ɛn ŋɔl a gak. Ci ɛn a nhɔk mi ci ɛ jɛn ɛmɔ. Canɛ rɔ luɔth, canɛ rɔ nhɔk. Ɛ tämɛ right now mɛ cɛ waŋdan dee kumɛ durä. Guɔ̱rkä kɛ mɛ la ji̱ diɛn ɛ yiɛn ɔ, to be honest. Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ rɔ la thuɔ̱k. Mi cɛ waŋdan cɛ dee kumɛ durä tämɛ cɛ cuɔ̱c dee dit. Ɛ ciek la lɔcda kacɔ. Ɛ ciek la lɔcda kacɔ. Män ti ku yɛn kɛ la guic ɛn walɛ ti thil luɔt. Män tin kula sugar mami ni kä yɛ. Män tin kula nyɛ guɛc ni kä yɛ. Ɛ kɛn bä community ta. Ɛ kɛn ɛ ti community ti kädiɛn. Tin ku yɛn kɛ la guic ɛn ɣöö kɛ ti thil luɔt thilɛ kɛ use. Kä tëëkɛ na kä luäkɛ na rɛy rikä. Thilɛ kɛ use kä yɛ. Ɛ kɛn nɛy tin luäk na tɛ nɛ. Ɛ rɛy ɛn a gak kɛ wuni ko ɛn a guic ti dhual mi di̱i̱t tëë thi̱n. Lo ta̱a̱ mëë ca ciek mëë ca guic ala mi thil luɔt kɛ jɛ. Mëë ca deny piny back in the day. I̱ wa jɛn bi te ni jɛn thi̱n. Please guys, canɛ ker. Canɛ ker. Ciek tëëkɛ right. Bi luɔth. Thilɛ ɣöö wut bi te ni jɛn ni nɛnɛ like this. Ci nɛy diaal cikɛ gɔ̱a̱r. Mɛ lät wutdɛ a wa a man and woman ni they equal. Because ɛn a la lat ɛn lät wutdɛ latdɛ jɛ. Thilɛ mi leny wutdɛ jɛ lɔ. Thilɛ rɛk ala ɣän a. Bi raan ɛ cɔl i̱ sugar mami ɣä. Ko camɛ ni nyin wutdä. Ala wut mi camɛ ni nyin kä, camɛ ni yio̱o̱kä. Bi yɛn a moc ciötdä dɔ̱diɛn. Ko ɛ rɔm mi ni wut. Mi ku wut lɛ rɔm ni ɣä. Yes, ɛn ciötdä mɛ kua deserve. Dee cɔl i̱ sugar mami. But ɛn rɔm mi ni wut. Cɛ jiök ni la 3 years ago. Kɔn nyi̱n diaal tin wä kɛ Africa tin wä kuɛn ti rɔm wuni. Muɔcɛ ni ciötdä dɔ̱diɛn. Ciötdä ci sugar mami. Cakɛ ni ciöt mi dɔ̱diɛn kä Nuäär community ko yɛn dhɔl, yɛn gat Nuäärä. Ɛ yɛn ti bum buɔ̱ɔ̱m ti thil kä jur kɔ̱kiɛn. Ɛ yɛn ka nɔ̱ŋ rɛy community kä duun ɛ bikɛ cuɔ̱ŋ. Ni jɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ ciöt dɔ̱diɛn. Cuarɛ nɛ cɔl i̱ sugar mami. Ɛn nyɔɔn nyuɔɔn mi rɔm mi wut juɔrɛ cieŋ, juɔrɛ cieŋ, wut juɔrɛ jɛ cieŋ. Kok jɛ bieni lɛl everything kä jɛ. Cieŋ sugar mami kä jɛ muɔcɛ i̱ ciöt dɔ̱diɛn. But ɛn wut ɛ bi juɔr cieŋ. Wut ɛ bi thaadɛ kɔkɔ. Wut ɛ bi bieyni kä rialikä, wut ɛ bi ɛ naŋ kä hotel. Wut ɛ bi nɛ wä kä holiday kɛɛl ɔ. Kɛ jɛn nyuur kɛ piny a ci nyɔk ɣä nyuɔn. Ɛ jɛn ɛn sugar mami pa̱ny. Ɛ jɛn ɛn pa̱ny thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn sugar mami. Ji̱n wut ɛ bi ɛ naŋ kä Dubai ɔ. Ɛ bi hotel an ɛ bi wä jur. Bi yio̱w kɔn diaal yuɔr piny thi̱n. Ɛ mɛni yio̱w da̱a̱m ni kä. Ɛ mɛni yio̱w shopping dä. Ɛ mɛni ria̱a̱ŋ ni kä. Ɛ bi kä kokä ɛ ci kɛ jiɛn kä pocket nyɔk ɣä nyuɔn. Ɛ jɛn ɛn sugar mami di. Thilɛ kɔn problem. Cɔl ɛ sugar mami. Ku rɔm ni wä. Rɔm ni wä. Kɛn yio̱w gaan ku ti nyin ti an ti kɔn ti dee dhɔr rɔm kɛ kɛ. Bɛ alɛ ni kɛ thokdä. Cɛn kɛɛr ɣöö ci kuɛn. Kɛ ɣöö sugar mami ca kɛɛr ɛn ɣöö ci kuɛn. Ti kɛ gaat da̱ŋ di. Ti kɛ responsibility mi lätdi ni kä. Ti kɛ män da̱ŋ di. Ti kɛ ŋu. Kɛɛr ɛ jɛn kɛ thokdɛ. Kɛnɛ puɔ̱nydɛ. That's it. Ɛ jɛn sugar mami. But cu ti ruam ŋä ni kɛ tini. Cu muɔ̱ɔ̱n ɛ cu ri diɛn. Nɛ mɔ jɛn gua̱a̱th tɔl mɔni gua̱c kɛ yɛ thi̱n. Mɔ jɛn ɛ ciöt dɔ̱diɛn. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn group la nɛ yɛ bully. Bɛ nɛ yɔŋ nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn ɛ mɔ ciöt dɔ̱diɛn. Tɔr. Ɛŋu bi wä pɛy kä? Ɛn täämɛ ji̱ wan jurɛ Dubai di luɔ̱ŋ jur. Jɔ̱ɔ̱n dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri ci yɛn guɔ gɔaa guɔ̱ɔ̱r kɔn. Ɛn man SPLA ca gaak ɛn walɛ. Wee nɛn yɛ kui̱ yɛn ɛ yɔŋ kɔ jɛ kä Facebook. Ɛ jɛn ɛ jiök yɛ. Ɛn ɣöö SPLA ri nɛmɛ leny wut. Truly. Yɛn jiök yɛ leny wut mi gaat kɛ lo̱k. SPLA ri nɛmɛ. Leny wut ci gaat kɛ lo̱k. Ɛn jiök dämɛ cɔal SPLA. Leny wut ci gaat kɛ lo̱k. Dhɔl, cikɛ dhɔl Gambɛl. Nɛmɛ ca bi la kap bi dhɔl Gambɛl. Ti kɛn everywhere. Ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Juba. Ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Kenya. Ti tha̱a̱ŋkiɛn kä Uganda. Kɛ te kä Gambɛl, kɛ te kä Addis. Kɛ te somewhere else. Cikɛ dhɔl Gambɛl kärɔ. Ɛ kɛn yɛn dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kɛn yɛn ɛ ti ci rɔ ji̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r yak yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛ cä la̱t yɛ lo̱ nhɔk yɛn i̱ ɣöö bi nɛy wä dap kɛ jur. Kiɛ nhɔk yɛn i̱ ɣöö bi kɔn dap. Mi nhɔk yɛn i̱ ɣöö bi kɔn dap ga̱a̱k kɛ thokdun. A wä ce̱tkɛ mɛn go̱o̱rä ɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r ni yɛn dhaat ɣöö dee yɛn gul ca ga̱a̱k kɛ nɛy kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r ca thuk. Ca thuk ɛ nɛy tin la ji̱ thieekädɛ. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r muɔ̱ɔ̱t. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r muɔ̱ɔ̱t, Nuɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Guic kɔn ɛ te raar kɔn guic kɔn ɛ dɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ tëëk Nuɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Nɛn yɔn nyɔk nyuɔn ɛ ca lar ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ gaa da̱ŋ diɔ̱k. But mɛ cä Nuɔ̱ɔ̱r mi nɛn ca Nuɔ̱ɔ̱r thuk cä kɛc ɛ te ɣän ɛ bä lɛ loc dap bä. Cɛ wä dee thuɔ̱k ɛ nyiɛ kä da̱ŋ diɔ̱k. Anyway, dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Nhɔakä yɛ. So mi cä ben kä Facebook. Ɛn ɣöö mi ta̱a̱ kɛ mi lueek yɛ, ci ɣöö lo̱k yɛ, nhɔakä yɛ. I love you so much, guys. Kä nhɔakä jɛn ɣöö bi kɔn ja̱l kɛɛl rɛy tëëkä mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kä nhɔakä jɛn ɣöö bi kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, bi kɔn manä kɛ ci kɔn bä däk ni kɛ. So a kɔn ci dääk ni kɛ, canɛ manä kɛ gua̱a̱k kɛɛl. I love you so much. Luɔth nɛy. Kä bi nɛy yɛ luɔth. Ka̱m nɛy gua̱a̱da, kä bi nɛy yɛ ka̱m gua̱a̱dun. Canɛ tëk, canɛ jɛ pa̱a̱r. Tëk ɛ ciek ca giŋ kɛ lɔ̱ŋ. Ciek a ca giŋ kɛ lɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan dhɔl ti ŋuan ɛ kɛn a jac ɛlɔ̱ŋ kɛn a ji̱ ji̱n ci rɔ bi jɛ cɔw. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ruec. La di wut ruac. Ɛn wut canɛ dee ruac. But ɛn wut mi ma jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Dee nɛ wä nhiam path. Payɛ mɔ mi kɔt jɛ dee nɛ kɔt. Mi ma jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Dee nɛ kɔt ɛn kɔn ɛ jɛ. I̱ kɛ ɣöö i̱ ɛn ciek. I̱ bi wut ɛ mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä kɛ ɣöö ɛn ciek. I̱ thilɛ ɛ riet. No. Cɛ dee lɛr ɛn ɛmɔ. Dee nɛ kɔt ɛ puc ɛ pay. But mi kämɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Cä raan ɛ mac ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä, raan ɛ käm cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ɛn ɣöö i̱ ɛn ruec. Yeah, ruec la wiaa dia, la ni dia wiaa nyuuth kɛ wɛy mi ɛn i̱ wiaa nɛn kɛ jɛ mi dhɔl yɛn män kɛ jɛ yɛn wuni. Yeah, gui yɛn män lo̱o̱ kɛ ti thil, kɛ ti thil number. Ti thil mi kuany kɛnɛ. Ci jɛn right. Ci jɛn tëkɛ nɔmɔ. Mɛn tëkɛ kɛ luɔt. Ɛn cɛ kɔn thiec ɛŋu. Mi thilɛ ciek luɔt, ɛ thilɛ ciek luɔt, ɛ thilɛ ciek luaŋ kiɛ thilɛ ciek luɔt rɛy tëkɛ mɛn te kɔn thi̱n kä ci Kuoth kɔn cak thi̱n. Mi thilɛ jɛ luɔt. Ɛŋu dee Kuoth ip lɛ cak kɛ jɛ mɔ. Kä dee rɛy ci guic ram mi thil luɔt ɛn mɔ ca tam, ci Kuoth tam dee lɛ wɛth kɛ jɛ. Cuɛ Adam cuɛ cak first. Cuɛ guic. Cu Kuoth cuɛ car kɛ kui̱ Adam. Ɛn ɣöö guic jɛn ɣöö tëk Adam cɛ rɔɔdɛ bi lot. Mi thilɛ ciek thi̱n. Cu Kuoth cam mi dɔ̱diɛn cuɛ lat. Cuɛ Adam cuɛ jaw bɛ tɛth ni̱n. Cuɛ Adam cuɛ nyɛtdɛ cuɛ to̱l cuɛ ka̱m nɛy. Mi thilɛ nɛy luɔt guɔ̱ɔ̱r kä. Ɛŋu mi dee nyɛt wut dee lɛ wä to̱l kɛ jɛ mɔ kä dee wut dee rɛ cuɛ te kɛɛl kɛ nyɛt kɛ diaal dee Kuoth ɛ cak kɛ jɛ. Mi thilɛ nɛy luɔt kä yɛ. Kiɛ thilɛ nɛy number. Ɛŋu lɛl Kuoth mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti nɛy kɛ luɔt kä yɛ. Ti nɛy kɛ luɔt kä yɛ. Kä ti yɛn kɛ luɔt kä nɛy. Ɛ jɛn ɛn kulɛ gua̱a̱k kä tëkdan. Mi ti kɛ luɔt kä, kä ta̱a̱ kɛ luɔt kä ji̱. Ɛŋu dee rɔ kulɛ thɔr rɛy cieŋ kädan. Lueek ɛnɛ. Cä la rɔ cuarɛ nɛ lueek, no. Lueek ɛnɛ. Kɛ wɛy mi bi nɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ wɛy mi bi kɔn nööŋ gua̱a̱th kɛl as a kɔn nuäärä. Kɛ wɛy mi bi community dan bi kɛn a mat. Kɛ wɛy mi ca kɔn bi dhɔl kɛ jɛ go̱lä. Ɛ nɛy ti la ji̱ raan kɔn. Lueek ɛnɛ gaan ma̱a̱ri. Nhɔakä yɛn dhɔl nuäärä lueek ɛnɛ. Mi tëëk mi jiäk mi lɛl nɛ lueek ɛnɛ. But cuarɛ nɛ lueek kɛ ɣöö bi yɛn kulɛ expose ni nɛy. Bi yɛn expose ni nɛ, ci jɛn wɛy bi nɛ liɛŋ kɛ jɛ, ci jɛn wɛy bi cianda bi rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ bi nɛ luny rɛy tëëk kɛ mɛn go̱o̱r yɛn ɛ. Ci jɛn a la raan ɛ ca jal lueek kɛ gak. La raan ɛ lueek kɛ ruac. Kɛ ruac mi gɔaa. A la kɔn kɔn mɛn ciɛ ni nyɔɔ nyuɔn. Ta̱a̱ kɛ tuɔ̱ŋ. Tuɔ̱ŋ kä pith kɛ lɔŋ. Mi ci raan ɛ dee lɛl kɛ gak. Ɛ tuɔ̱ŋ kä, ɛ kɛn gua̱a̱ ɛn ti kɛn thi̱n ɛ kɛn a bäl. Ta̱a̱ tuɔ̱ŋ dhɔr gua̱a̱r. So, but mi ci raan a luäk kɛ gak ɛn ɛ cup gua̱a̱ go̱o̱rɛ. But mi ci raan a luäk kɛ ruac. A ruac a tiam kä ruac a puɔ̱ɔ̱t. Ɛn cua thil option. Bi cu biɛn ɛn dee jiök bä malic. But cuarɛ nɛ luäk kɛ wɛy mɔ. Bi yɛn expose ni nɛ. Bi yɛn guic ni ciaŋ mi thil luɔt kä nɛ. Bi yɛn a nyuɔth wuni ti ce̱tkɛ yɛ. Ɛn ɣöö nyiɛ kɔ cikɛ thil luɔt cikɛ a ler nhiamda. Serious guys. Ciɛ mi gɔaa nɔmɔ. Ciɛ mi gɔaa nɔmɔ. Kɔn kɔ kɔn mi̱eth kä yɛ. Bi nɛ yɛ daap gaat. Bi nɛ yɛ thal kuän. Bi nɛ yɛ pap kul. Is a blessing. Kɛ kɔn blessing kä yɛ. Kɛ kɔn muc. Cuarɛ kuändun, cuarɛ jɛ yak, cuarɛ jɛ kap ni kɛ tuɔɔdɛ mi ca diɔ̱ŋ kɛ lieth. I̱ bi yɛn a wä kam jiök. Jiök ɛ kä ti gua̱diɛn. Please, ala community dan, cuanɛ jɛ däk. Canɛ nööŋ ni jɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛn ɛ ci jur kä, ɛn ɛ ci ŋɔc kä jur. Ɛn ɛ ci pi̱i̱r kä jur. Ba yɛ wä nööŋ gaat ti guɛl guɛl. Ti kui̱c ɣöö i̱, alo ni ciöt i̱ cuali Gatwec. Completely bɛ bath. Ciöt mi cuali Gatluak completely bɛ bath. Ciöt mi cuali Gatduel complete. Those name, important name ni. Yɛn wuni la ba car. Ciöt ti bum bum tin kuay la ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n Nuäär kä ŋa̱c ji̱n ɣöö ji̱n ŋa. Bikɛ bath. Bi nɛy kɛ mi cɔl kɛ ciöt jur. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r yɛn kɛ. Ŋot ɛ tëëkɛ kuay ti gɔw ti bi ciɛth. Ɛ bikɛ lath ni kɛn kuay tin gɔw tin go̱o̱r di pith. Mi wä ciöt i̱ cuali Gatluak, Wee bath kä ciöt i̱ cɔal i̱ Gatwec wee bath. Moc ciöt i̱ cɔal i̱ Pal kɛn diaal gaat i̱ diaal tɔ̱ni. Moc kɛn i̱ bath run bi nɛy mi moc kɛ ciöt juri. Ɛ jɛn ɛn bi yɛn proud kä jɛ, ɛ jɛn ɛn bi wut Nuäärä bi lɔcdɛ tɛth kä jɛ. Ciöt mi cɔal i̱ Wandiŋ mi wee bath mɛn i̱ ruac. Kɛn diaal tɔ̱ni ɛ jɛn ɛn bi yɛn rɔ proud, ɛ jɛn bi raan lɔcdɛ tɛth kä jɛ mɔ wee mi ciöt mi cɔal i̱ ruac kɛ Wandiŋ. Mɛ ca wä cɔl kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛn bi lɔcdɛ tɛth kä jɛ. Please. Ciöt kɔn tekɛ kɛ luɔt kä tekɛ kɛ meaning. Ɛ kɛ ti thi̱n ɛ kɛ ca gɛr. So ɛn ɛ dap kɛ yɛ bi yɛn ciöt Nuäärä bi yɛn kɛ cɔal gaatkun. Bi lɔcdun cu tɛth kä bi raar ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wut ɛ rɛy gua̱a̱l ɛmɔ. Cuarɛ rɔ kɛ tum. Cuarɛ nɛ puc ja̱a̱ŋ. Cuarɛ nɛ puc diŋ diŋ kanä. Cuarɛ nɛ puc Somalini. Cuarɛ nɛ puc jur bär. Cuarɛ nɛ puc kɛ wa̱i̱ni. Ɛn ɛ dap kɛ yɛ dhɔl Nuäärä. Ɛn ɛ dap kɛ yɛ. Kä mi ci yɛn ɛ cuk jɛ ɣöö ci nɛ dɔŋ, ɛ ci nɛ gua̱a̱r dap, ɛ ci nɛ bäl. A lɛ a cieŋ cieŋ di ba ciek di. Kä nyɛ guɛɛc mi cɛ cieŋ kɛɛlä. Nyɛ guɛɛc. Man dɔŋdun nyɛ guɛɛc kɛnɛ gua̱n dɔŋdun ŋa̱t kɛn kɛ cieŋ kɛɛlä. Cua nyɛ guɛɛc mi lo̱k kɛ nyɛ guɛɛc cɛ dap. Kɛnɛ cieŋ cieŋ ni. Kä mi ci gua̱n dɔŋdun cɛ ku luäŋ ni nyɛ guɛɛc ɛn ɣöö bɛ yieen ɛŋu dee yɛn ɛlɛ mi thɔɔlɔ. Ɛn nyɛ guɛɛc kɛ yieen. Thilɛ mi dee yɛn a thɔɔl kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn a gaak kä yɛ thi̱n yɛn gaat tin ci lon ni jɛ puc nhɔk yɛn ni ciɛ tin ci nhɔk ni na use kɛn ni jɛ kɛ benefit. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn a gaak kɛ dhɔl Nuäärä thi̱n ɛn mɔ. Cu ram lon ni jɛ puc nhɔk ni jɛ puc ɛ bɛ ciɛ bɛ te kɛɛl kɛ ciɛk dɛ. Ɛ ci ŋa̱r ɛ jɛn ɛ cɛ use ni jɛ kɛ yio̱w. That's fine. Cuarɛ jɛ moc lep. Kɔn nyɔk nyuɔn ni tini cuarɛ lɔcdɛ jɛ bɛ wä jur. Bɛ wä kä jur. Bɛ dee pi̱i̱r gɔaa. Bɛ wä nöŋ gaat ti guɛl guɛl irun tomorrow. Bɛ wä nöŋ gaat jur. Bi ciöt mi cɔal i̱ Nuäär bɛ thuɔ̱k. Bi thok mi cɔal i̱ Nuäär ci na bi ruac kɛ jɛ. Bi na ruac kɛ thok ca jek ɔ. Thok jur mi wa kuany ɔ bi na ruac kɛ jɛ. Mi jɛn a go̱o̱r yɛn ɛ. Mi jɛn a go̱o̱r yɛn ɛ kä bɛ te mac ɛlɔ̱ŋ. Bɛ te mac ɛ gɔaa. Dee lät kä yɛ. Mi jɛn ɛ dee lɔcdun tɛth kɛ jɛ kä dee wur lɔc jiök ɛ ɣöö i̱ ɛ wut ɛ puc kɛ ɣöö ca nyiman ca wä kuɛn kui̱c wec. Ciɛ pan pandun mɛ kuɛn yɛn nyit jur yɛn ka naŋ ni kɛ sapap. Bi yɛn kɛ naŋ ni duɔl Kuɔth bi yɛn yieth a iduulɛl. Päl yɛn nyiekun guamɛ. Grace thilɛ. Wuni Nuɔrä la dee agorɔ dee wä wi̱i̱dun yɛn diaal. Ram dee kuɛn kɛ nyɛ jur rɛ nyɔkɔ. Dee wä wi̱i̱dun yɛn diaal. Dee wi̱i̱dun ri̱t dee ri̱t Nuɔrä. Kɔn ɛmɛ bath yɛn do̱r kä yɛr yɛn i̱ tëkdan ɛn ɣöö ci kɔn bi ŋot ala riw. Bi kɔn cu tɛl a puɔt ɛ kɔp ni. Pek dee ram ku kɔn puɔt ɛ kɔp. Ci kɔn bi tɛl a riw, riw Nuɔr. Thilɛ jɛ. Anyway, I love you guys. Lueek nɛy kɛ wei mi bi nɛy liŋ kä jɛ. Lueek nɛy kɛ wei mi bi nɛy yɛ nhɔk kä jɛ. Lueek nɛy kɛ wei mi bi nɛy la lät. Jɛn bi gɔaa kɛ ciɛndan. Ɛn, thank you. Lueek ni yɛ. Thilɛ personal kɛ raan. But jiök ni yɛ lo duɔp in dee kɔn cuɔth kɛ jɛ nɛ. Nhɔakä jɛ tomorrow. Mi wee tekɛ mi wi̱i̱ nɛn kä luäkä. Kä duɔ̱nyä. Mi wee luäk lo bi la̱th ni thur ni kä nhial. Bi na kulɛ comment ba kulɛ kuth. Ci kɔrɔ bi liŋ. Ci kɔrɔ bi liŋ. Ko̱n bä duer anytime. Ciɛ ram mi gua bä duer. So ban mua duer. Cu käm ni thurɛ dä kɔnɛ cɔwdä. Bi yɔr jɛ rɛc. Go̱r nyɛ ɣɔ̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä go̱r cɔw nyɛ ɣɔ̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Kä go̱r ciɛ man nyɛ ɣɔ̱ nyuɔ̱ɔ̱n. Bi ruac kɛ kɛ. Bia mia lɛn nyɛ ɣɔ̱ kɛ ni cɛ gɔaa. Guiɛ jɛ nɔmɔ. Ɛ kueth kä buar. Bä tekɛ liɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä bi luɔth ji̱ ram mi ciɛ jɛ nɔmɔ. For sure, bi luɔth. Bi luɔth ɛ puc. Mi wä lɛl kɛ mi ciɛ jɛ nɔmɔ. Canɛ rɔ luäk. Nhɔkä jɛ. Run bä muɔc tekɛ muan ɛn kä ji̱. Cɛn bi ti̱ny rɔɔdä kɛ thurni. Bä na kulɛ jiök bia canɛ ruac, bia canɛ ruac pinydɛ, bia canɛ jɛ kuth. Ci jɛ luäk guɔ̱ɔ̱rkä. Community dan cɛ bɛ tɛn guɔ̱ɔ̱rkä. Dhɔl Nuɔrä, please. Mi thilɛ yɛ nhök. Mi thilɛ yɛ nhök. Lɛlɛ car. Kä guijɛ. Mi ŋuɔ lɔcdu kɛ nhök kɛ muɔɔr. Lɛ nhök gua̱a̱ muɔɔr. Ɛn nyɛ ɣɔ̱ nyuɔ̱ɔ̱n nhɔakä mamadä. Kän ŋuɔ lɔcdä bä tëë kɛ nhök kɛ yɛ. But mi ci nɛy thil nhök kä yɛ. Ɛ cɛ jiɛɛn completely. Lɛ guam, lɛ nhia guam mamadu. Please, lɛ nhia guam mamadu. I believe lɛ nhia guam mamadu. Ko I think cɛ thuɔk guɔ̱r kä laŋ ni yɛ dhɔl nuɔrä. Lath ni gua̱th manikun. Kiɛ lɛ nhia gua̱a̱ nyimuɔɔr ko mi ti I believe guɔ̱rkä, to be honest. Mi nyimuɔɔr mi ci lat inɔ ka̱n a ŋa̱c di lɛl guɔ̱rkä. To be honest. Ɛ jɛn kua lar kɔn kɔn mi̱eth kä yɛ. Kɔn kɔ kɔn mi̱eth kä yɛ cäŋ jɛn ɛmɔ tɛ mi cä lɛl ala ɣän. Ka̱n a ŋa̱c ɛn gaat nyuɔn ba̱nyɛ tɔni dee kɛn kɛ la nhial ci kɛn dee mi la nhial, to be honest, na raar lɛ thuɔ̱k. Ci gat nyuɔn ba̱nyɛ dee mi la nhial. I̱ bɛ kuɔ ko̱t nhial i̱ ɣän nyɛ guɛɛc. Kɔn ɛ cɔw dee thoŋ mi ci dap bɛ yuan ni thi̱n mi ni ɣöö ca dap bɛ yuan ni thi̱n mi ni ɣöö nɛnɛ ci riɛm dee ci cuɔ̱ŋ kɛ kɔr run ti tini. Ku yɛn kɛ la ŋa̱c dee guys. That's the bullying. Ɛ kɛn ni na rɔ ŋaap kä guɔ̱rkä. Tɔ̱tɔ̱ ni jɛn ŋa̱p a ŋa̱p a ŋa̱p a ŋa̱p. Ɛn di rɔɔd ŋa̱p. Kɛ ɣöö mi kuɛth ji̱. Mi ŋäc ji̱ ti puɔ̱nydu mi kän ŋuɔ̱t mi kän cuɔ̱ŋ kä ŋäc ji̱ ci ɣän mi kuɛth kä mi ŋa̱cä mi ti puɔ̱nydä kä ŋa̱cä kän cuɔ̱ŋ ɛ tëë thi̱n kä ba wä nɔmɔ i̱ cɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ ruɔ̱ɔ̱ndɛ ci wä. Dee rɔɔdä ŋa̱p. Ɛ kɛn ni lar a ŋa̱p kɛ thi̱n thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ jɛn tëk in ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n na ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö mi kuɛth ji̱ mi ŋäc ji̱ ti puɔ̱nydu kä ŋäc ji̱ lɛtdɛ kä ba ram rɔ̱diɛn ɣöö guic ɛn ɣöö cɛ lɛt. Ɛ raar a ŋa̱p ɛ yɛ lat ɛ thuɔ̱k. Cɛ bi kään kɛn ti kok yɛn kɛ thi̱n dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cɛ bi kään thil single mother mi ŋa̱p rɔ. Bikɛ rɔ ŋa̱p. Mi thil la buɔ̱m mi te rɛydɛ. Bikɛ rɔ ŋa̱p. Ciɛn tɛŋ ni community. Ciɛn nhɔk ni kɔ. Kä ciɛn guic ni kɔ ɣöö kɛ kɔn mi̱eth kä yɛ. Guic yɛn ɛ ɣöö kɔn mi̱eth luɔt kɛ kɔn ti thil use. Thil kɔ use. Kɛ kɔn garbage. Thil kɔ use kä yɛ. I love you so much, guys. Ɛ jɛn ɛ cɛ yɛ jiök ɛn ɛn nyɔɔ nyuɔn ba̱ny. Muɔ tekɛ duer mi bua̱ lat. Luäkä. Yɔk niɛkä. Kiɛ mi ka̱n liŋ wur kä cɔw wän kunɛ inɛ mɔl a lat kɛɛl. Kä mi ciɛ jɛn go̱o̱r family dä ko family nyuɔn ba̱ny di̱i̱dɛ. Bi yuat maar jakä Jubɛ. Kɛnɛ di lɛt kä parliament bi yɔk tɔkä. Dhen wä bi kɔn ko̱n rɔ ciɛ liac. Ba cäŋdiɛn ku lɛp kɛ ɣöö ko̱t kɔrɔ kä Facebook. Yɔ cäŋdiɛn ba kulɛ ben ala comment ni. Tak, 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 tak. Ɛ kɛn comment ni la cäŋdiɛn ɔ. Bi yuɔr thi̱n, bi jiɔk kua bɛ rɛc. Bia canɛ jɛ lak. Ci tëk. Ci tëk. Nhɔk ɣöö kɔn nuɔrɛ canɛ dap. Nyɛ guɛɛnynikun dapä kä gaat. Kä mi ti ci dap. Kä te ce̱tkɛ nyɛ guɛɛc jɛ ka̱n lo̱k kɛ ɣöö nyɛ guɛɛc jɛ nhiam ka̱n lo̱k kɛ ɣöö ŋu dee lɛ mi lo̱k ni nyɛ guɛɛc ni te te rɛɛk ɔ. Kä ka̱n nyɛ guɛɛc jɛ te ni rɛy cieŋ ka̱n lo̱k. So guys, kɛ yɛn dhɔl ti ɣöö. Kɛ yɛn dhɔl pɛl pɛl. Kɛ yɛn dhɔl ti ŋäc ciaŋ, kɛ yɛn dhɔl ti ŋäc ruac. Guic jɛ jɛn wä ruac kɛnɛ yɛ nyan, kä kɛnɛ yɛ dhal. Canɛ lɔc ruac, mi tëëkɛ mi jiääk mi wä, canɛ jal latdɛ. Ɛn ni ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ yɛ, yɛn dhɔl nuɔrä. Thank you so much. Nhɔakä yɛ, cɛ nhök, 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 nhök. I'm so proud of you guys. Ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ cakɛ ɣä nuäär, ca dap ɣä nuäär, ca lɛ kuɛn ɛ nuäär. Kä cä lɛ dap kɛ gaat nuäärä. Thilɛ mi päärä, thilɛ mi ti kui̱cdɛ. Ɛn a guic ɛn ŋuɔ̱t cɛ gi̱k. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cakɛ la nuäär, kä ca dap ɛ nuäär, kä maar kɛnɛ gua̱a̱r kɛ nuäärä, kä gaat kä kɛ nuäärä, kä cɔwdä ɛ nuäär. Kä bi li̱w ɛ la nuäär. Ɛn a guic thilɛ mi ti kui̱cdɛ gɔlɔ. Ɛn rɔ a guic thilɛ mi ti kui̱cdɛ, thilɛ mi ciɛ nuäär. So nhɔakä yɛ. I love you so much. No̱o̱ŋ nɛy thiekädun. Canɛ jal kɛɛl. Canɛ mi̱th kɛɛl. Lueekɛ nɛy kɔc bi nɛy liŋ mi ci nɛy dueer. Ɛn cuanɛ lim ni dhɔran jur. Ala jur bikɛ guic ni thil luɔɔdan, bikɛ guic ni kui̱ny ŋuanidan, bikɛ guic ni ɣöö ɛn Nuer community ca jɛl kɛɛl. So canɛ dhɔran cuanɛ jɛ lip jur. Canɛ dɔɔr kɔn te dee jur dee kɛ bɛ rɛc kɛ kɛ canɛ kɛ gɛk. Ala kɔn bä mɛ kɔn bi room ti ci ku thuɔ̱k ɛ ci nɛy lɛ dap bä ɛ nɛy ku tekɛ yɛ bä. Thilɛ riɛk. Kän mɛ bi rom walɛ mɛ nyɛ guɛɛc mi liŋ thok ruac kɛ jɛ mɔ ŋu kui̱ lɛ ŋuŋ thun. Thilɛ mi kui̱ ŋuŋ thun. Nyɛ guɛɛc bi thal kuän nyɛ guɛɛc mi liŋ thok dɛ. Aŋu la riɛk thun. Mi ci yɛn ɛ ku ciɛk kä system ni kun luɔc yɛn ɛ pak a dap. That's fine. Cuarɛ nɛy lɛ bully. Ŋuäni ɣöö dee raan duec ni raan. Mi ci jek dee lath kɔn ɔ dee duec an nhɔakä ram dee duec ni ɣä lɔŋ ɣä dee ram kuɛth ni ɣä. Nhɔakä jɛ nhɔakä ram naŋ ni yɔt kɛ nhiam. So nhɔakä yɛ yɛn dhɔl nuɔrä kɛ yɛn dhɔl ti gɔw kɛ yɛn dhɔl ti bɔmbɔ kɛ yɛn dhɔl ti ŋäc cia kɛ yɛn dhɔl ti ŋäc ruac. Ruac a luny jɔk. Ba ruac a ci luny jɔk la kuëth, ruac a ci luny jɔk la pɔl kɔn rɔ, ruac a ci luny jɔk ni wä dee raan rɔ ku lät kä mi bec bec. Ci jɛn. Ruac in thuɔk a luny jɔk. Ɛn thank you so much ɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mama. Ca wä dee ruëë kä tu. Ci dɔn ni 20 minute bä kä tu ci niɛn cɛ na kä ta̱a̱. So kä bä duel Kuɔth. Ɛn i̱ Kuoth a thälɛ kä kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä da, I think cɛ run. But ca a lɔcdɛ kɔc kä kɛ ci kɛn ti dee la̱thin, but a look ɛn video dɛn ɛmɛ thilɛ gak kä thilɛ mi nyiɛɛrä kä thilɛ mi lokä. But jiök ni yɛ canɛ wä kɛ wɛ in bi kɔn rɔ liŋ kɛ jɛ. Canɛ wä kɛ wɛ in bi kɔn rɔ liŋ kɛ jɛ. Ɣän kɔn ji̱ wɛ in bi nuäär, wɛ in bi nyɛ nuäärä kɛnɛ gaat nuäärä bikɛ rɔɔdiɛn liŋ kɛ jɛ. Jɛn wɛ in go̱o̱rä nɔmɔ kä jɛn wɛ in kualɛ ti thin in ɣöö canɛ wä kɛ jɛ. A kɔn cuɔ kɛ wɛ in bi da̱a̱ŋ ni kɔn, a kɔn cuɔ kɛ wɛ in bi kɔn guic ni rɔ kɔn i̱ thilɔt, a kɔn cuɔ kɛ wɛ mi bi kɔn guic ni lɔlɔ Nuer community bi kɔn ni nöŋ buar. Canɛ wä kɛ wɛ mi gɔaa. Ɛn thank you so much. Ɛn time mal, I love you guys. Yɛn dhɔl nuäärä nhɔkɛ yɛn diaal. Ɛn time.